mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. ʻOia mau te mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na faʻahou ā tātou i roto i te here faito ʻore o tō tātou Atua, i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, i roto i tā tātou rāveʻa haʻapurororaʻa, rauti faʻahouhia mai tō ʻoutou mau tāvini i teie nei poʻipoʻi. Nō reira, nō roto mai ia mātou, te taeaʻe Fredo, ʻia ora na te taeaʻe Fredo, tae noa atu i te ʻorometua Steven, ʻia ora na te ʻorometua. ʻIa ora na. E tae noa atu i Papi Willie, ʻia ora na Papi Willie, e tae noa atu te mau taureʻareʻa e haʻapaʻo ra i tā tātou pitopito i teie nei poʻipoʻi, nā niʻa hoʻi tō mātou ʻōaʻa ʻāmui, tē hinaʻaro nei mātou e fāriʻi pōpō maitaʻi ia tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī tā te Atua i faʻafānaʻo ia tātou i teie nei mahana. ʻIa māuruuru maitaʻi ia tō ʻoutou faʻaotiraʻa i te raveraʻa i teie taime, ʻia nehenehe tātou ʻia hiʻo ʻāmui i te parau a tō tātou Atua, arataʻihia rā tā tātou mau tumu parau i roto i te parau o te haʻapiʻiraʻa Tāpati. Te vāhi ʻoutou e faʻaroʻo noa mai ai i tā tātou faʻanahoraʻa, tauʻehia atu i teie nei faʻanahoraʻa nā tātou, ʻia ora na ʻāmui tātou i roto i te here faito ʻore o tō tātou Atua i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie nei mahana ʻāpī. Tā tātou e hinaʻaro nei, te haʻamāuruuru i te Atua, ʻoia e niʻiniʻi mai i teie maitaʻi o tā tātou e huti noa nei i te mau mahana atoʻa, te parau ia o teie aho ra, tā tātou e haʻamāuruuru faʻahou atu nei i tō tātou Atua. Nō reira, tā tātou nūmera niuniu, 49 45 59 60, nehenehe tātou e niuniu mai i niʻa i tā tātou rēni. Nō reira, eʻita tātou e haʻamarirau, e arataʻihia tā tātou tuatāpaparaʻa nā mua roa, nā roto i te tahi pure, nā tō tātou ia taeaʻe Fredo e rave mai tō tātou pure. Pure tātou i te Atua, te Atua mana hope i te raʻi ra ʻo Iehova, tō mātou Fatu Ietu Metia, te Vārua Maitaʻi. Māuruuru i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi i roto i te pū haʻapurororaʻa. Mai nei, e ʻite ai, e faʻaroʻo ai tō rā pae i te mau parau nehenehe roa tā ʻoe e hinaʻaro e faʻatae mai ia mātou i roto i tā mātou tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi. ʻIa arataʻihia rā mātou i tō ʻoe Vārua nō rātou, i roto atoʻa i te taime, ʻia maitaʻi mātou i roto iā ʻoe. ʻIa riro teie parau nō mātou i teie poʻipoʻi ei haʻapiʻiraʻa i roto i te oraraʻa, i roto i te hōʻēraʻa, arataʻihia tō mātou oraraʻa i te Vārua Maitaʻi. Haʻamaitaʻihia tō ʻoe iʻoa i roto i te vāhi e tiʻahia ra tā ʻoe parau i teie poʻipoʻi. Nō rātou e faʻaroʻo mai ra, haʻamaitaʻi rātou. E ʻo mātou atoʻa, nā ʻoe e arataʻi ia mātou mai te ʻumuaraʻa e tae noa atu mātou i te mau taime mātou e faʻaoti, e faʻaoti mātou, faʻahoʻi faʻahou ā mātou i te haʻamaitaʻi i roto iā ʻoe, nō te mea, mana rahi tō ʻoe mana, tā ʻoe parau, e hau atu e faʻatupu te reira. E te parau maitaʻi nō mātou e tāpae atu ai te parau i roto i te ora mure ʻore. Tā mātou teie pure fāriʻi mai, i roto i te iʻoa o Ietu Metia tō mātou Fatu. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Fredo. Nō reira, inanahi nei, te ʻorometua Steven, ʻua niu tā tātou tuatāpaparaʻa i roto i te pene 2 nō te Efetia, ʻua haʻamata mai tātou mai te ʻīrava 11 e mōte atu i te ʻīrava 22. Te manaʻo rā tā tātou e hinaʻaro e tāpeʻa mai i roto i teie mau parau, tō Pauro ia faʻariroraʻa, i faʻaʻiteraʻa ia tātou e mūtaʻa ihora, ʻua riro na tātou e mau ʻētene, i roto i te reira mau parau tā tātou i tuatāpapa mai, i roto ia Ietu, hōʻē faʻahou ai tātou i roto i te Atua, nā roto i te tātauro, e te reira te manaʻo nehenehe roa tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai, e parau paʻi ia tāua, te ʻorometua Steven ē, i rāpae au aʻe ia Ietu, ʻaita e hōʻēraʻa. I rāpae au aʻe i te Atua, ʻaita terā hōʻēraʻa e nehenehe e ʻitehia, te ʻorometua Steven. ʻOia. ʻOia, ʻorometua, parau mātāmua, ʻia ora na tātou i teie nei mahana ʻāpī, ā? ʻIa nā reira atoʻa taeaʻe Papi Willie, e Papi Fredo atoʻa, nā reira atoʻa tō tātou mau rauti haʻapaʻo pitopito, ʻoutou atoʻa e faʻaroʻo mai nei i teie nei faʻanahoraʻa, te reo o te tiʻaturiraʻa. ʻOia, inanahi iho nei ra, ʻua ʻite mai ra tātou te faufaʻaraʻa o te vairaʻa o te tātauro. E nā roto anaʻe i te ʻohipa faufaʻa rahi roa tā te Metia i fāʻi, e ʻo tei rave mai nō tātou, maoti hoʻi i muri mai te reira te aroha o te Atua, nō te mea ʻo te Atua tei tono mai tāna tamaiti fānau tahi e pohe, e tāraʻehara nō tātou i niʻa iho i te tātauro, e teie ia tā Pauro e faʻariro nei, e mea faufaʻa roa, i roto i te ʻevaneria paʻi tāna e faʻaʻite nei i te mau feiā faʻaroʻo nō Efetia. E te itoito nei Pauro te faʻaʻiteraʻa i te vairaʻa, e te faufaʻaraʻa o te tātauro, i roto i teie nei ʻevaneria nei. E parau mau ra, ʻorometua, mai tā ʻoe parau ra, mea fifi roa te parau nō te hōʻēraʻa i rāpae mai te Metia. Mea fifi roa. Terā te auraʻa, e au hoʻi tātou ʻia faʻaitoito, tātou paʻi te taʻata nei, ʻia faʻaitoito i te haere i te pae ʻāvae o te Metia, te pae ʻāvae o teie nei tātauro, i reira, i taua vāhi ra, e roaʻa ai tātou te manaʻo nō te tāhōʻēraʻa, ʻia rā, ʻia au te hinaʻaro o te taʻata, ʻia au rā te hinaʻaro o te ʻevaneria, ʻia au te hinaʻaro o te parau a te Atua, Te reira, e parau ia tātou i te tāhōʻēraʻa maitaʻi te reira, e ʻo tei haʻamaitaʻihia, e ʻo tei haʻamoʻehia mai tō tātou Atua, ʻo tei aroha mai ia tātou. Te tahi mau manaʻo iti. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Fredo, ʻua parau atoʻa mai tātou i roto i te ʻīrava 19, e ʻere atu ra tātou i te taʻata ʻē i te porotia, i roto i te Metia e riro atu ra tātou e mau tamariʻi nō te pātireia, e i muri mai i te parau ra paʻi te ʻīrava 20 ē, ʻua riro paʻi e Ietu i te reira taime nō tātou tātaʻitahi, mai tā te ʻīrava e parau ra nō te ʻāpōsetolo e te mau perofeta, e niu, e parau paʻi ia tātou, e ʻōfaʻi i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. ʻOia, mau roa hoʻi, nō te mea e hoʻi na hoʻi tātou i roto i te tahi faʻahitiraʻa o te Taramo hārere 27. Tē nā ʻō ra, ʻia ora Iehova ʻia patupaturaʻa faufaʻa ʻore. Teie nei, ʻo taua te hira tā tātou e haʻamau i tō tātou tiʻaturiraʻa. I paʻepaʻeraʻa i te parau tō tātou oraraʻa maori ra ʻo Ietu Metia. E nā roto i te reira huru maori ra, parau te ʻĒtārētia, te mau ʻōfaʻi. I haʻaputuhia, i niuhia ra i niʻa i te niu mau, maori ra ʻo Ietu Metia. Faufaʻa rahi te parau o tā tātou e tuatāpapa ra nō niʻa hoʻi. E te reira parau o te taua niu ra, e ʻua faʻaara ātea mai nei hoʻi te parau o te Faufaʻa Tahito. E tae noa atu atoʻa i roto i tā te mau perofeta faʻahitiraʻa. E tae noa atu atoʻa i roto i te oraraʻa o te mau ʻāpōsetolo, ʻua haʻaniu rātou i te reira niu i niʻa i te Metia. E parau paʻi ia tāua ē, mai te peu ʻaita Ietu e riro e niu, ʻaita e mau ra tō tātou. ʻOia. E au paʻi ia tātou, mai tā teie mau taʻata paʻari e parau noa nei, tē faʻaroʻo noa ra vau i teie mau taʻata paʻari e parau noa ra, te mau motu hoʻi ra, tē nā ʻō ra paʻi e riro paʻi tātou mai te hotu pae niu ra, ʻaita e tīpae ra. I niʻa iho ra ia Ietu, niuhia tātou i niʻa iho ia Ietu, te ʻōfaʻi e mau ra pāpū tō tātou. E te taeaʻe Willie, ʻia haere mai tātou i roto i te ʻīrava 21, tē parau ra paʻi ʻo Pauro e riro atu ra tō tātou ʻutuāfare ei pārahiraʻa nō te hiero o te Atua, nō te Vārua o te Atua, mea nehenehe te reira parau te taeaʻe Papi Willie. E, ʻaita atu paʻi e hoʻohoʻa nā tō rāpae. Nā tō rāpae e hiʻo mai paʻi ia tātou i tō tātou faʻaʻiteraʻa ia tātou i tō tātou tiʻaraʻa faʻaroʻo. Maoti rā e ʻitehia te reira nā roto i te ʻutuāfare o tā ʻoe e mau ra, ē? Teie nei, e riro atoʻa te reira e hiʻoraʻa nā te mau taʻata e haʻatītīʻa mai ra ia ʻoe, mea taʻa ʻē te oraraʻa o terā mau taʻata, ʻia tae nei i te sāpā, ʻaita hōʻē aʻe taʻata e haʻaʻē i te hora. E? Teie nei, e aha paʻi te mea e vai ra i roto i tō rātou feruriraʻa, ʻia ʻite paʻi rātou e te mahana tāpati ra, ʻo te mahana ia e ʻaita e ʻitehia e te taʻata i te hora. Nō te aha, nō te mea tē vai ra tā tātou tiʻaturiraʻa, tē vai ra te mea e vai ra i roto ia tātou, i rave nei tātou ʻia faʻatura i te mea tā te Atua e parau mai te reira ʻo e maitaʻi nō tātou, e nā roto i tō vetahi pae hiʻoraʻa mai te tupuraʻa o te ʻohipa e vai ra i roto i tō tātou ʻutuāfare, e riro atoʻa rātou ā te hōʻē mahana i te uiui mea nāfea teie mau taʻata e pauroa te sāpā, pauroa e, i tāne hoʻi te reira, e riro ei haʻapiʻiraʻa atoʻa ia rātou, ʻia tae i te hōʻē mahana ʻia hōroʻa atoʻa ia rātou nō te Metia. E te faʻahiahia ia te taeaʻe Fredo, tē parau ra paʻi tātou, e teie nei noa atu e tātou Teretitiano noa atu e tātou, ʻia fāriʻi tātou i te Atua, hōʻē pupu taʻata tātou. E ʻere ānei, e te reira ia manaʻo tā ʻoe i arataʻi mai ia tātou, e te reira te mea faʻahiahia nō tātou i teie poʻipoʻi, e ʻere atu ra ia tātou, mai tā ʻoe e parau nei, rau ia au i tā tātou ʻīrava, te ʻorometua Steven, e ʻere atu ra ia tātou e taʻata ʻē i te porotia, e mau tamariʻi aʻe rā tātou nā te Atua, e mau tamariʻi ʻāiʻa, tā tātou e tuatāpapa iho nei i teie nei monirē iho nei, terā parau ē, ʻua faʻatāvai faʻahouhia tātou e te Atua nā roto ia Ietu Metia, ʻoia hoʻi teie parau faʻatāvai, e mau tamariʻi faʻaʻamu ia tātou nā te Atua, e mau taʻata nō te ʻāiʻa. Nō reira i teie poʻipoʻi, haere tātou i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi, e tā tātou tumu parau rahi, nō te mea tei roto tātou i terā ʻĒtārētia, tei roto tātou i terā hōʻēraʻa, riro atu ra tātou e mau feiā moʻa, e mau feiā nō te Atua, patuhia i niʻa iho i teie nei ʻōfaʻi tihi, e tā tātou tumu parau, terā ia tumu parau ē, te tiʻaraʻa, ʻaore rā te mau faʻatereraʻa, te mau faʻatere o te ʻĒtārētia, e te hōʻēraʻa. Ara, e parau paʻi ia tātou e te hōʻēraʻa, te huru e au ia tātou ʻia fānaʻo i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. Nō reira mea, ʻia taiʻo tātou, mau taeaʻe, mau tuahine, mai te peu tē fatu ra tātou i te parau nā te Atua e rave mai, taiʻo ʻāmui na tātou i teie parau, e ʻere noa teie parau mea parau hānohia, nei taiʻo roa rā tātou i roto i te parau a tō tātou Atua, nō te mea te reira te parau tā Ietu i faʻahiti i roto i tāna pure, i teie hepetoma maʻiri nei, haʻamoʻa ia rātou i te parau mau nā ʻoe ra, ʻo tō parau nā te parau mau, teie ia tā tātou e rave nei i teie poʻipoʻi. ʻEfetia i te pene 4, tā tātou ʻīrava, taiʻo mai tātou mai te ʻīrava 1 faʻaea atu i te ʻīrava 6, e reira tō tātou manaʻo tuatāpapa mai teie tātou i te parau a te Atua. Tē nā ʻō ra te upoʻo parau, tē faʻaitoito nei Pauro ia rātou ʻia au maitaʻi i te parau hōʻē. I teie nei, tē aʻo atu nei au, te taʻata i tāpeʻahia i te Fatu nei, ia ʻoutou, ʻia au i tō ʻoutou haereʻa i te parauraʻa i parauhia mai ai e ʻoutou na, mai te ʻāʻau haʻehaʻa, e te marū, mai te haʻamāhūraʻa roa, e te faʻaoromaʻiraʻa te tahi e te tahi mai te aroha. Mai te araraʻa maitaʻi, ʻia vai ā te au hōʻē, tāhōʻē a te Vārua i ʻati ai i te hau. Hōʻē ā tino, hōʻē ā hoʻi Vārua, mai ia ʻoutou hoʻi i parauhia i te tiʻaraʻa hōʻē o tō ʻoutou parauraʻa. ʻĪrava 5, hōʻē hoʻi Fatu, hōʻē faʻaroʻo, hōʻē pāpetito. ʻĪrava 6, hōʻē hoʻi Atua, ʻo te Metua o te taʻata atoʻa nei. E i te niʻa iho hoʻi i te taʻata atoʻa, e i te piʻi iho i te taʻata atoʻa, e i te roto ia ʻoutou atoʻa na. Nō reira, ʻō nei tātou e faʻaea i tā tātou taiʻoraʻa, te ʻorometua Steven, tāmata tātou i te māramarama o teie mau ʻīrava, tā tātou i teie poʻipoʻi, te ʻorometua. Māuruuru, māuruuru nō teie nei ʻEfetia pene 4, i te ʻīrava 1, haere mai e tātou e tae roa mai i roto i terā ʻīrava 1 haere atu i te 4, e ʻorometua. E manaʻo ia teie nō roto mai ia Pauro, tē ʻite ra tātou. E te auraʻa o terā parau e faʻariro paʻi ʻōna iāna mai te tahi mau ʻāuri i roto i te Fatu. Hein? Tāpeʻa parau prisonnier dans le Seigneur, hein? E hōhoʻa teie, e auraʻa parau, mea nehenehe roa. E aha, nāhea tātou ʻia māramarama terā parau, terā te auraʻa, ʻua fātata roa te tiʻaraʻa o Pauro, nehenehe parau, tōna ʻatiraʻa e te Metia, nehenehe parau e ʻatiraʻa fātata roa tō rāua. I parau i ʻōna, tē faʻariro nei ʻōna iāna iho, mai te tahi paʻi ʻia parau tātou ē, mai te tahi taʻata o te mauhia e te mana o te vārua o te ʻevaneria, e ʻua pārahi roa te reira maitaʻi i roto iāna, te tumu i ʻōna i itoito ai, pūai ai, i te faʻaʻiteraʻa i teie nei parau nō Ietu Metia. E nō reira, tē tae mai nei te parau faʻaitoitoraʻa ia Pauro i te mau feiā faʻatere, nō te mea tei roto te reira tā tātou tumu parau, mau feiā faʻatere o te ʻĒtārētia, ʻia haere atu rātou i roto i te hōʻēraʻa, ʻia tae atu paʻi i roto i te hōʻēraʻa. E nāhea te reira mea e tupu, ʻia faʻaitoito ia nā roto i te haʻehaʻa, te marū, tā tātou paʻi ʻīrava 2, e tē nā ʻō atoʻa ra Pauro ē, nā roto atoʻa te faʻaʻoromaʻi, e mā te faʻaʻoromaʻiraʻa i te tahi i te tahi, e mā te aroha, ha? E mā te ʻimiraʻa te mau rāveʻa atoʻa, te tāpeʻaraʻa i terā hōʻēraʻa, e ʻo te riro e ʻatiraʻa te reira nō te hau. Hiʻo anaʻe mai tātou teie parau nō te hōʻēraʻa, e faufaʻa rahi, e faufaʻa rahi roa tō teie parau. Nō te mea, i haere anaʻe mai tātou i roto i te ʻīrava 4, ʻorometua, terā paʻi parau ē, i te mea hoʻi hōʻē tino, i te mea hoʻi hōʻē vārua, te parau ra Pauro, e ʻoutou atoʻa, ʻua piʻi atoʻahia ʻoutou nei, hōʻē atoʻa ia tīaʻiraʻa, e nā roto i tō ʻoutou ra faʻaroʻo. E terā parau hōʻē, mea faufaʻa roa, nō te mea, i roto paʻi i te mau, parau tātou paʻi, te mau taiete, te mau faʻatereraʻa paʻi o te fenua nei, mea faufaʻa ʻua ʻitehia hōʻē paʻi arataʻi. Mai te peu e toru e maha e arataʻi, ʻaita e ʻitehia ra tō tātou paʻi tāpae ia. Nō reira, hōʻē anaʻe hoʻi arataʻi, e te arataʻi o te hau i te mau arataʻi maitaʻi atoʻa e vai nei, nō reira, ʻo vai paʻi terā arataʻi, mai te peu e ʻere ʻo Ietu Metia. ʻIa faʻariro anaʻe te hōʻē taʻata ia Ietu Metia, e arataʻi pāpū i roto i tōna oraraʻa, nehenehe parau ē, e tāpae hoʻi tātou i te vāhi maitaʻi, e tāpae hoʻi tātou i te uāhu, i tā te Atua i tītau, i reira paʻi tātou e tāpae atu ai. E te fā, ʻua ʻite tātou ē, tā te Atua paʻi i rēni mai, nā roto i tāna ʻevaneria, te fā, ʻia nehenehe tātou ʻia tāpae i terā ra mahana, e tāpae tātou pāʻatoʻa i roto i terā ao mure ʻore. Tā te Atua i faʻaherehere nō tātou pāʻatoʻa. Terā rā, hou rā i tāpae atu i reira, tē vai ra paʻi te tahi tau faʻaineineraʻa. Terā tau faʻaineineraʻa. Terā ia tā Pauro parau ra ia tātou. Terā tau faʻaineineraʻa, e faʻaitoito, e faʻatupu i te hōʻēraʻa i rotopū ia ʻoutou. Hau atu ā hoʻi ra ʻorometua, i rotopū te mau faʻatere ʻĒtārētia, e tūʻatiraʻa tā tātou tumu parau. E parau mau roa, e parau faufaʻa rahi roa tā Pauro e faʻaitoito nei ia rātou te mau faʻatere o te ʻĒtārētia i terā ra tau, nō tātou atoʻa i teie nei mahana. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua, nō reira tē hoʻi roa vau ia ʻoe te taeaʻe Fredo, tē ʻite ra tātou i ʻō nei tei roto ʻo Pauro te fare tāpeʻaraʻa pāpaʻi o Pauro i te ʻepitetore i tō ʻEfetia, e nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou noa atu ʻōna tei roto i te fare tāpeʻaraʻa, ʻaita rā te reira i faʻaʻoto ia Pauro i te pororaʻa i te ʻevaneria, i te faʻaitoitoraʻa i teie mau taeaʻe, ʻo tei fāriʻi i te Atua ei ʻōfaʻi nōna i roto i tōna oraraʻa. Terā rā, te taeaʻe Fredo, te manaʻo tā e hinaʻaro ra e hoʻi mai nō tātou i te ʻīrava 2. Tē faʻaitoito ra ʻo Pauro i teie mau mero o te ʻĒtārētia nō ʻEfetia, ʻia nehenehe rātou ʻia, e parau paʻi tātou, ʻia faʻaʻite i te tahi huru maitaʻi. Tē nā ʻō ra paʻi teie parau, taiʻo tātou. E au ia ʻoutou, mai te ʻāʻau haʻehaʻa, te marū, mai te haʻamāhūraʻa i te faʻaʻoromaʻiraʻa te tahi e te tahi. Teie nei, e aha te tahi manaʻo, tō roa te taeaʻe Fredo, i roto paʻi i teie faʻaitoitoraʻa? E aha paʻi te au ia tātou ʻia rave, i te taime tātou e riro ai ei hōʻē i roto i te Mesia? ʻOia, tē taʻa ra ia tātou i roto i teie manaʻo tō Pauro, parau mau. E ʻere atoʻa te mea ʻōhie paʻi nōna i te faʻaararaʻa nō te mea i roto i tōna māramaramaraʻa i te parau nō te ʻevaneria, ʻua ʻite ʻoia i te parau nō te hōʻēraʻa i roto i te Metua, te Tamaiti, te Vārua Maitaʻi. E ʻo te mea o te reira tāna i ʻite, i roto i tōna oraraʻa tiʻaturi pāpūraʻa i roto i te Atua, ʻo te mea atoʻa tāna hinaʻaro e fānaʻo i te ʻĒtārētia e vai ra i ʻEfetia, ʻia vai terā hōʻēraʻa. I roto i te hōʻēraʻa, nehenehe paʻi e parau ē, e roaʻahia mai, i roto iho ā ia rātou te mau taʻata e ora ra i ʻō, nā mua rā te ʻāʻau haʻehaʻa. Nō te mea, faufaʻa rahi te parau te oraraʻa ʻāʻau haʻehaʻa i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. Mai te peu ē, i roto hoʻi i te parau te oraraʻa tā Pauro hinaʻaro ra e parau ʻia nehenehe, ʻia ʻitehia te haʻehaʻa i roto ia rātou, nā mua hoʻi rā tā tātou i tuatāpapa ra te parau nō te hōʻēraʻa. E hau atu nō te haʻamaitaʻi faʻahou atu ra ia rātou i roto i te reira vāhi, maori rā te ʻāʻau haʻehaʻa. Nō te mea e ʻere atoʻa te mea ʻōhie, e parau hoʻi nō te mau arataʻi. I roto i te arataʻiraʻa i te ʻĒtārētia, mai te peu ē, e ʻāʻau niʻaniʻa roa, ʻeita e tupu te ʻama, ʻeita e tupu te ʻatiraʻa hōʻēraʻa i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. E faufaʻa, tā Pauro hinaʻaro ra e haʻapiʻi ra nō rātou e nō tātou atoʻa i teie mahana, ʻia ʻitehia nā mua roa te haʻehaʻaraʻa, e te faʻatura-atoʻa-raʻa i te tahi e te tahi. Mai te peu ē, ʻeita anaʻe, e ʻo te mea e nehenehe, te parau o tā Pauro e haʻapiʻi ia rātou, e hōroʻa ra ʻia nehenehe ʻia riro te ʻĒtārētia i roto i terā oraraʻa, e nehenehe e ʻore e manuia. E ʻore e manuia. Nō te mea rā, tē hōroʻa ra ʻo Pauro i roto i te parau, tē parau ra paʻi ē, mā te ʻāʻau haʻehaʻa. Nō te mea i te tahi taime, ʻia parauhia anaʻe paʻi terā mau taʻata, i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, ʻa taʻata ʻaita paʻi e parau hā noa i manaʻo. ʻA parauhia paʻi ē, e taʻata paruparu. E, ʻaita paʻi e parau hā noa tō rātou manaʻo i roto i te mau rururaʻa. E parau ia, ʻaita e haʻapaʻoraʻa terā taʻata. E, ʻua haʻehaʻa, ʻaita e nehenehe e tiʻaturi. Mea i roto paʻi, i roto i terā huru, i ʻō ʻōna e nā hau e patu ai tōna o te parau te haʻehaʻa nō te tahi hoʻi. Nō te mea, mai te peu e niʻaniʻa roa e terā paʻi ʻāʻau teitei teʻoteʻo i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, e fifi roa te mau māmoe. E fifi te oraraʻa o te ʻĒtārētia. Nō reira ʻo Pauro e hōroʻa mai i te parau, te haʻehaʻa, te faʻaʻoromaʻiraʻa i te huru o te mau māmoe. Te oraraʻa i roto i te ʻĒtārētia. Nōna iho nā mua, faʻaʻoromaʻi ʻoia mea nāfea ʻoia i roto i te arataʻiraʻa i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. Nō te mea mai te peu e rave noa au nā niʻa i tōʻu manaʻo, e parau mai hoʻi te ʻĒtārētia i te tahi o te mau manaʻo. E aha tō muri mai, ʻaita tōʻu faʻaʻoromaʻiraʻa faʻahou. E nehenehe au e parau i te tahi o te mau parau haʻapēpē i te tahi taʻata. E maoti rā te taʻata i roto i te oraraʻa o te haʻehaʻa, te marū, e te parau ra paʻi te pae hopeʻa ra, te faʻaʻoromaʻi i te tahi e te tahi, mā te aroha ʻia ʻitehia te aroha. Nā te reira paʻi, e mau hoturaʻa teie tā te Vārua e faʻatupu ra, te mau hotu tā Pauro e parau ra, ʻia nehenehe te ʻĒtārētia ʻia vai i roto i te arataʻiraʻa hōʻēraʻa, ʻia ʻitehia teie mau hotu, i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. E te reira parau, te reira parau tō ʻorometua, faʻataehia terā parau nā mua roa te mau feiā faʻatere o te ʻĒtārētia. E te reira, nō tātou i te parau, ʻua hiʻo e au, ʻua hiʻo mai au i te tahi tātararaʻa o te auraʻa o te parau te haʻehaʻa. Tē nā ʻō ra paʻi terā hōʻē o te mau tātararaʻa ē, ʻia fānaʻo tātou i terā huru i roto i tō tātou oraraʻa, tē parau ra paʻi teie tātararaʻa ē, nō te mea hoʻi, e ʻere atu ra nā tātou e faʻatere i tō tātou oraraʻa. Nā te Mesia rā e faʻatere i tō tātou oraraʻa. E te reira, māuruuru maitaʻi i te taeaʻe Fredo, teie nei Papi Willie, i roto noa i te ʻīrava 2, e maha maitaʻi tā Pauro e faʻahiti ra i roto. ʻA parau roa, te parau mātāmua, ʻāʻau haʻehaʻa, te piti, te marū, te toru, te haʻamāhūraʻa roa, e te maha, te faʻaʻoromaʻiraʻa. Te tahi e te tahi. Papi Willie. E, ʻia parau na hia paʻi te parau nō te ʻāʻau marū. E ʻitehia nā mua roa te reira, i roto i te mau tiʻa e arataʻi ra. Ia rātou te fā nō te arataʻiraʻa i te nūnaʻa. Teie nei, Mai te peu e hiʻo mai te nūnaʻa i te mau arataʻi ē, e ʻere atoʻa rātou te mea ʻāfaro roa te tahi e te tahi, e aha ia tō ʻoe manaʻo i te nūnaʻa e faʻaroʻo mai ra. ʻEre, ʻaore rā te nūnaʻa e hiʻo mai ra. Teie, nō reira i ʻō nei, te ʻāpōsetolo Pauro i tītau mai ai ia tātou, ʻia riro te feiā e arataʻi ra i te nūnaʻa, ei feiā ʻāʻau marū, e te haʻamāhuraʻa roa. I roto i terā parau e haʻamāhuraʻa roa, e aha terā manaʻo? Hiʻo nei tātou i roto i te Pīpīria farāni, nā ʻō ra patience, eh? Teie nei, i roto i te reira huru faʻaʻoromaʻiraʻa, te auraʻa teie ia tātou, te feiā arataʻi te tino faʻaroʻo ānei, nā reira tātou ʻia parau, teie ia tātou te faʻaʻoromaʻiraʻa i te huru o te parau, e tae mai i roto i tō tātou ʻāpoʻo tariʻa. Te huru o te taʻata e tiʻa mai, mā te mea nei te tahi pāpā, ʻaita ʻōna faʻahou i teie mahana, i hōroʻa ana ʻōna i tōna manaʻo i ʻō, i roto i te fare pureraʻa Faatau aʻera. E tiʻa ʻōna i niʻa e tāora ʻōna i te parau i mua i te mau ʻorometua, māuruuru mai te mau ʻorometua, e ʻaita i māuruuru, e huru terā nōna, ʻere? E riro te reira, e parau paʻi tātou, e hiʻo paʻi te taʻata i terā huru. ʻEiaha paʻi terā huru ʻia tupu i roto i te ʻĒtārētia. Teie rā, i ʻō nei, tē ʻite ra tātou i ʻō nei, ʻo te tahi paʻi ia terā faʻanahoraʻa, ʻo tā tātou e au ʻia rave, ʻoia hoʻi te marū, te faʻaʻoromaʻi, e te reira mau mea, ʻua riro paʻi ia te reira ei niu i niʻa i te hōʻē tumu, i niʻa i te hōʻē fā, maoti rā, te raveraʻa i te ʻohipa a te Mesia. Teie nei, māuruuru maitaʻi Papi Willie, te ʻorometua Steven, tē hoʻi mai ra vau i niʻa i terā parau tā Papi i parau ra e parau te haʻamāhuraʻa roa, la patience, hein. Teie nei, tē nā ʻō ra paʻi ē, te faʻariro, te faʻaʻoromaʻiraʻa ia te tahi e te tahi, mai te aroha. Voilà. E te tahi atoʻa parau faʻahiahia roa nō tātou i teie, faʻaʻoromaʻiraʻa ia te tahi e te tahi, mai te aroha. Tōna auraʻa ia te ʻorometua Steven, ʻaita e aroha i roto, ʻaita atoʻa paʻi e faʻaʻoromaʻi. E aha te tahi manaʻo nō ʻoe? ʻAe, parau mau roa, ʻua tano, ʻua tano te reira manaʻo ʻorometua, eh? ʻAita anaʻe paʻi aroha, nāhea paʻi e haʻapārahi ia terā faʻaʻoromaʻi, eh? ʻIa hiti nei te parau nō teie nei faʻaʻoromaʻi, haʻamanaʻo tātou te tahi taʻata ʻāʻamu i roto i te Pīpīria. Iopa. Iopa. Iopa, te faʻaʻoromaʻi paʻi o Iopa. Ia, tāmata i tātou haʻapoto noa. Haʻamanaʻo na tātou te faʻaʻoromaʻi o teie nei taʻata e ʻaita hoʻi tāna e ʻino i rave. E terā rā ʻua faʻaruru ʻōna te tahi tāmataraʻa nehenehe, parau pūai mau ā. E fātata tātou e parau, e nehenehe e parau i te pae hopeʻa e toe rā mai ʻo ʻōna nei. ʻAita e hoa faʻahou, ʻaita e ʻutuāfare faʻahou, ʻaita e fare faʻahou, ʻaita hōʻē tāna mau mea maitaʻi e vai faʻahou ra, mau pauroa, haruhia te ʻenemi, e maori ā, ʻo Iopa nei, e tōna parau paʻi tātou i tōna tiʻaturiraʻa, e tōna faʻaʻoromaʻi. Tāpaʻo faʻaʻite ʻorometua, e tiʻaraʻa faufaʻa rahi tō te faʻaʻoromaʻi i roto i te faʻaroʻo, nā reira paʻi tātou te parau ā. Nō te aha rā Iopa i nā reira, e ʻere ānei nō te mea e here rahi tōna i tōna Atua, e aroha rahi tōna i te Atua, e parau nei tātou, e aroha rahi tōna i te Atua, e aroharaʻa pāpū terā. E nehenehe e parau e mea tātāpau roa terā aroha, mea tāpiri maitaʻi i roto iāna, e ʻua mau terā mea, ʻaita terā mea matara faʻahou, i roto iāna, i roto i terā ʻatiraʻa, i roto pū i te Atua, e ʻo Iopa. I parauhia paha ia ʻo te Atua i terā ra taime ia Tātani, ʻaita i ʻite tō tāvini ra ia Iopa, ʻaita e taʻata mai ana i te fenua nei, ā. Terā e te auraʻa, ʻua ʻite atoʻa hoʻi te Atua i te faʻaʻoromaʻi e vai ra i roto i tōna tāvini ia Iopa, e nō te mea, e ʻatiraʻa, e ʻatiraʻa pātūtū, tē vai nei i roto pū i te Atua iho, e teie nei taʻata, ia Iopa. Nō reira, ʻua riro paʻi te reira atoʻa nō tātou i teie nei mahana, nehenehe paʻi e parau ʻorometua te tahi hiʻoraʻa, eh? Un exemple paʻi, eh? Nō te mea tē faʻahiti ra tātou te parau nō te faʻaʻoromaʻi. Teie nei rā, e au ʻia haʻapāpū, e ʻere te hōʻē ʻohipa ʻōhie, e ʻere paʻi te mea ʻōhie, ʻia roaʻa te faʻaʻoromaʻi, eh? E au mau ā e tātou ʻia faʻaitoito, i te aniraʻa i te Atua e tauturu ia tātou, nō te mea terā mea faʻaʻoromaʻi, e ʻere ānei mea roaʻa noa mai terā. ʻIte paʻi, mea roaʻa noa mai, haere noa nei hoʻi te tumuraʻa, pāhoʻi mai ʻoe terā mea. E ʻamu atu ai. E ʻere. ʻAita, mea haʻapiʻi, mea haʻapiʻi i roto i te māuiui i te tahi taime. Nā roto ʻoe i te tāmataraʻa, faʻaruru ʻoe i te ʻati o te oraraʻa. Te tahi taime, te reira, roimata. E nā ʻō noa mai hoʻi terā reo faʻaʻoromaʻi, faʻaʻoromaʻi, faʻaʻoromaʻi. Nō reira, e au hoʻi hōʻē ʻatiraʻa pūai roa i niʻa iho i te Atua, nehenehe terā faʻaʻoromaʻi e mau pāpū, e tae roa atu i te hope. Mai te peu ʻaita, ʻaita te Mesia, ʻua faufaʻa ʻore tātou, ʻua fifi tātou. Teie nei te taeaʻe Fredo. ʻIa hiʻo nei paʻi tātou i te ʻīrava 2, e tē vai ra te tahi hōhoʻa tē puta mai i roto i tōʻu feruriraʻa, i roto ia te huru o teie mau taʻata i muri mai i te taime a niʻiniʻihia mai e te parau o te Vārua Maitaʻi. Parau paʻi tātou e te ʻĒtārētia mātāmua, l'Église primitive. Te huru ia o tē ʻitehia i roto, teie mau taʻata, e te pae hopeʻa o te pene 2, te ʻīrava hopeʻa, tē nā ʻō ra paʻi ē, nā te Atua e hōpoi mai te mau vārua taʻata i roto i tāna ʻĒtārētia. I terā taime, ʻua hōʻē rātou, ʻua ʻitehia te here, te haʻehaʻa, te faʻaturaraʻa i te tahi e te tahi, e aha te ʻohipa o tei tupu, niniʻi mai nei te Atua te mau maitaʻi, mea rahi te mau taʻata tei fāriʻi, nō tātou atoʻa ia teie poʻipoʻi, haʻapiʻiraʻa rahi te reira nō tātou, i roto i te parau terā hōʻēraʻa, te hotu e ʻitehia i roto i tō tātou oraraʻa. ʻOia, parau mau roa, i roto hoʻi i teie faʻanahoraʻa. ʻIa hiʻo nei paʻi ʻoe i te hiʻoraʻa paʻi tā Pauro e hōroʻa mai ra, ʻia faʻaau nei paʻi ʻoe i roto i tā Ietu e parau ra, ʻoutou teie mau ʻōfaʻi. Te tātou nō te haʻamauraʻa i te hōʻē ʻōfaʻi, tē vai ra te tīmā, te pape, e te one. I roto i nā mea e toru ra, e parau au i roto i teie hiʻoraʻa, e parau au ē, tē parauhia ra te haʻehaʻa, te faʻaʻoromaʻi, e te aroha. I roto i nā mea e toru, e riro ia mai te hōʻē parau e faʻaauraʻa paʻi i te tīmā, i te ʻōfaʻi paʻi ʻia ʻānoʻihia rātou e teie mau hiʻoraʻa e toru, e hōʻē rātou. Tē taʻa ra ia tātou e riro paʻi te hōʻēraʻa. Nō te mea, e tē haʻamau ra rā tātou i niʻa i taua niu ra. Te niu mau o Ietu, e au hoʻi teie mau ʻōfaʻi, i ʻānoʻihia teie huru, maori rā te haʻehaʻa, te faʻaʻoromaʻi, e maoti te aroha. Nō te mea te aroha, e faʻaʻite te aroha i te reira, i roto i te pae hopeʻa i te faʻa, nō te mea fāriʻi mai te Atua ia tātou i te parau, nō tā tātou faʻaʻoreraʻa hara, nā reira atoʻa ia i roto i terā oraraʻa ʻatiraʻa, ʻia ʻitehia terā fāriʻiraʻa atoʻa i te faʻaʻoreraʻa i te hara a te tahi. Faufaʻa rahi, e parau ra ʻoe, ʻā ra iho nei, i roto i te parau, parauraʻa i te ʻevaneria, te parau ra hōʻē rātou. E nā te Vārua, nō te mea hiʻo tātou i roto i te ʻīrava 3 tā tātou i taiʻo mai, nā te Vārua te reira e faʻatupu i taua hōʻēraʻa o rātou, i te parauraʻa i te ʻevaneria. Nō te mea hiʻo tātou i roto i te ʻīrava 3, nā te reira e ʻite tātou i te parau, te faufaʻa rahi teie parau o te haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi. ʻĀmene. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei te huru paʻi e tītauhia ra i te mau taʻata o tei ʻāmui i roto i te pupu taʻata o te Atua, Papi Willie, e te parau ra ʻo Pauro, e te faʻaau ra ʻo Pauro te parau o te ʻĒtārētia mai te tahi tino ra. ʻIa hiʻo anaʻe tātou i te parau, i te mau mero e vai ra i niʻa i te tino, tē vai ra ia te rima, te ʻāvae, te tariʻa, te mata, te feruriraʻa, te mau mea atoʻa. Teie nei, ʻia nehenehe te reira mau mero ʻia haʻa nō te hōʻē fā, e au ia rātou ʻia rave ʻāmui i te ʻohipa. Hōʻē atoʻa ia nō tātou i roto i te ʻĒtārētia, Papi Willie, e aha te tahi manaʻo? E, ʻo te parau rahi te reira i teie mahana e faʻataehia mai ra i roto i te ʻĒtārētia a te Atua, nā ʻō ra paʻi te tahi tātararaʻa mai ē, ʻua piʻihia te ʻĒtārētia ʻia riro ei ʻite, ʻere, i roto i te mau taime atoʻa, i roto i te mau ʻaroraʻa ānei, i roto i te mau ʻāmahamaharaʻa, i roto i te tau tamaʻi, i roto i te tau vaipuʻe, e aha anaʻe atu, ʻia riro paʻi te ʻĒtārētia ei mea, ʻia nehenehe paʻi te tahi pae ʻia ʻite i te Atua i roto i te ʻohipa e tupu ra. I roto i te mau taime nei, e rave rahi te mau fifi e tupu ra i te fenua Marite mā, fenua Marite i raro, te taheraʻa pape ʻua ʻī te vari i te mau vāhi atoʻa. E tītauhia tātou, ʻia riro tātou ei ʻite nō te Atua i rotopū i terā mau fifi. E ʻo te tātararaʻa ia tā te tahi tuhaʻa o te tātararaʻa i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i te poʻipoʻi hōroʻa ra. ʻIa nehenehe paʻi te ʻĒtārētia, ʻia riro ei ʻite, ei ʻite i te Atua i roto i te ʻohipa tāna e rave ra. Māuruuru maitaʻi, nō reira, e tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei te parau nō te oraraʻa maitaʻi i roto i te tino o te ʻĒtārētia, i roto i te ʻĒtārētia, mea tītauhia te reira tō ʻorometua Steven. Teie nei haere tātou i mua, taiʻo mai tātou i muri, ʻīrava 4, ʻīrava 3, tē nā ʻō ra mai te ara maitaʻi, ʻia vai ā te au tāhōʻē a te Vārua i te ʻatiraʻa i te hau. ʻĪrava 4, hōʻē ā tino, hōʻē hoʻi Vārua, mai iā ʻoutou hoʻi i parauhia i te tīaʻiraʻa hōʻē o tō ʻoutou parauraʻa. Teie nei, tō ʻorometua Steven, e tāmata paʻi tātou e māramarama, e aha paʻi te auraʻa o terā parau hōʻē tino, hōʻē Vārua, hōʻē tīaʻiraʻa. E aha te tahi manaʻo, tō ʻorometua Steven? Mea rahi teie nei, parau paʻi tātou, mea rahi teie nei mau faʻahōhoʻaraʻa, tā Pauro e hōroʻa ra i ʻō nei i roto i terā ʻīrava 4. ʻIa parau nei e hōʻē tino, E mai te mea ra hōʻē noa hoʻi tātou vairaʻa, e nūnaʻa faʻaroʻo tātou, terā te auraʻa, hōʻē noa tātou vairaʻa. Noa atu te rauraʻa, te mau mero e vai ra i niʻa iho i terā tino, ʻia au tā ʻoe e faʻaʻite mai nei e ʻorometua, e tē faʻaʻite ra hoʻi Pauro te hōʻē taime i te reira parau, e faʻahōhoʻaraʻa paʻi i te ʻĒtārētia a Ietu Metia, ā? Mea rahi te mau mero e vai ra i niʻa iho i te tino o te taʻata, terā rā, hōʻē anaʻe paʻi rātou vairaʻa, ā? Terā te auraʻa, ʻua tāʻamuhia terā mau mero i niʻa iho i te hōʻē tino. E ʻāmui nei te taʻatoʻaraʻa i terā mau mero, ʻua riro mai rātou hōʻē noa hoʻi tino. Ā? Terā te auraʻa, tā tātou i ʻanaʻanatae nei, ʻaita paʻi e tariʻi e nehenehe e parau ē, e te ʻāvae, ʻaita vau hinaʻaro iā ʻoe. Nō te mea, ʻaita nei te ʻāvae, nāhea e tariʻi e haere i tōna paʻi tere. Nā te ʻāvae e arataʻi i te tino haere ʻōna te vāhi tāna hinaʻaro. Nā reira atoʻa hoʻi tō tātou mata. ʻAita tō te mata e nehenehe e parau i te tariʻi ē, ʻaita vau hinaʻaro iā ʻoe. Nō te mea, ʻaita e tariʻi e ʻite e aha te mea tāna e mātaʻitaʻi ra e haʻatiʻa iāna, nō te mea, maoti nā te mata faʻaʻite mai iāna, te mea tā ʻoe e faʻaroʻo ra, terā ia pereʻoʻo, terā tere hora nā mua iā ʻoe, terā ia mānini. Hiʻo ra paʻi tātou. Hāmaniraʻa te Atua te tino o te taʻata, faʻahōhoʻahia ʻoia i te ʻĒtārētia a Ietu Metia, e tano mai i terā faʻaauraʻa i roto pū te tino o te taʻata, e ʻĒtārētia a Ietu Metia, ʻua rau te huru o te taʻata i roto i te ʻĒtārētia a Ietu Metia, parau mau. Terā rā, nā te hea mea tāhōʻē ia rātou, nā te Metia, nā te Vārua o te Metia i tāhōʻē ia rātou. I riro mai te ʻĒtārētia, hōʻē tino, i roto i tō rātou rauraʻa, parauhia paʻi dans la diversité, terā rā, hōʻē tō rātou vairaʻa, hōʻē ʻāveiʻa, ā? Hōʻē manaʻo, hōʻē tiʻaturiraʻa, e ʻaruʻe tātou i te faʻaʻite nō te pāpetito, hōʻē tō pāpetito, e hōʻē Atua, hōʻē anaʻe Atua tā rātou e tiʻaturi nei. Mea faufaʻa roa terā. E ʻere atoʻa te mau huru Atua atoʻa, tā te Pīpīria e haʻapiʻi ra ia tātou, e tā Pauro atoʻa e tiʻaturi nei, terā ia Atua parauhia Atua mana poiete. Mea faufaʻa roa. Nō te mea, teie tau, ʻua rau paʻi te huru o te mau atua e vai nei, haʻamorihia ra e te taʻata. E ʻere ānei, i te fenua nei. ʻUa rau. Teie nei nā ʻoe e te taʻata e mea rahi te Atua e haʻamorihia nei, te hea Atua tā ʻoutou e haʻapiʻi ra i ʻō nei. Faʻaitoito ia tātou haere hiʻo i roto i te Pīpīria, nā te Pīpīria e faʻaʻite mai tātou te Atua parau mau e vai nei, e ʻaita atu e Atua parau mau e vai nei, te Atua mana poiete, ʻo tē hāmani te mau mea atoʻa e ora nei, e nā reira atoʻa tā tātou, tātou te taʻata nei, ʻia ʻai tōna ra huru, e tōna ra hōhoʻa. ʻOrometua, terā te mea faufaʻa tā tātou i ʻite, i roto i terā parau o te hōʻēraʻa o teie nei tino. Teie nei te taeaʻe Peretu, e hoʻi nei tātou i roto i te manaʻo tā Pauro i pāpaʻi i tō Torinetia, tē parau ra paʻi Pauro ē, ʻua riro paʻi te ʻĒtārētia e tino nō te Metia, ʻia taiʻo tātou i te ʻīrava 2 i Torinetia 1 i te pene 1, tē parau ra Pauro ē, e tino moʻa paʻi terā. Teie nei, tāmata ia tātou i te feruri, e aha paʻi te auraʻa o te parau e tino paʻi ia, taiʻo anaʻe tātou i roto i te ʻīrava 2. I te ʻĒtārētia nō te Atua i Torinetia ra, tei haʻamoʻahia i roto i te Metia ra ia Ietu, i haʻapaʻohia e feiā moʻa, e te feiā atoʻa e tau atu, i tau atu i te iʻoa o tō tātou Fatu ra ʻo Ietu Metia i te mau vāhi atoʻa o tō rātou atoʻa ra, o tō rātou atoʻa ra hoʻi. Nō reira te taeaʻe Fredo, ʻia parau anaʻe hia te parau i te tino o te Metia ra, e tino, e parau paʻi tātou, e tino moʻa tei haʻamoʻahia i te Metia. E tē parau ra ʻo Pauro ē, ʻua riro te upoʻo o te reira tino, o te reira ʻĒtārētia, e ʻua riro ia, faʻahōhoʻa ia te parau nō Ietu Metia. ʻOia, tē taʻa ra ia tātou ē, e au hoʻi teie ʻāmuiraʻa ʻia hōʻē atu paʻi i niʻa i te parau o te oraraʻa e ʻatiraʻa i roto ia Ietu. Mea faufaʻa rahi teie hiʻoraʻa tā Pauro e hōroʻa mai ra nō tātou, nō te mea i roto hoʻi i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, ʻua faʻaauhia hoʻi te huru te mau mero, e te huru o te faʻanahoraʻa atoʻa, i roto i te parau te oraraʻa o te tino. E tē ʻite ra tātou mai te peu ē, teie faʻanahoraʻa nā te Atua i roto hoʻi i te reira oraraʻa i te pae ʻau vārua, e au hoʻi ra i te reira tino, e tāhōʻē paʻi rātou i roto i te reira mau mero, ʻia tāhōʻē rātou i roto i te tino hōʻē, nō reira ʻo tā tātou e ʻite, ʻo tei parauhia ʻo Ietu te upoʻo o te ʻĒtārētia. Mea faufaʻa rahi nō te mea, nō te reira, nō te mea ʻua piʻi pāʻatoʻahia tātou, i roto i tō tātou riroraʻa e mau tamariʻi nā te Atua, ʻia nehenehe tātou i roto i terā oraraʻa, e ʻati ʻia ʻore paʻi terā ʻāmahamaharaʻa i roto i te tahi e te tahi. Nō te mea, ʻua tuatāpapahia mai na tātou, nō te mea ʻua pārahihia te oraraʻa o te taʻata tātaʻitahi i te parau, te haʻehaʻa, te faʻaʻoromaʻi, e te arohaʻaraʻa i te tahi. I reira te reira parau o taua tino ra e maitaʻi ai tōna ʻatiraʻa i niʻa i te tumu mau, nō reira nō Ietu Metia. Tōna auraʻa te taeaʻe Fredo, teie tino ʻo Ietu Metia, e riro noa tātou e mau mero nō teie tino, o teie nei, o te Metia, te auraʻa o terā parau ē, hōʻē tino, te ʻorometua Steven, e, ʻia hoʻi mai tātou i roto i terā parau hōʻē vārua, Mau taeaʻe, mau tuahine, e aha te vārua tā te Atua i tono mai ia Ietu Metia? Te vārua maitaʻi ïa. Terā ïa tā tātou e parau te vārua faʻaao. E tē parau ra te Pīpīria ia tātou ē, ʻua tono mai Ietu, e te Atua i te vārua maitaʻi, ʻeiaha nō te rēni faʻahou i te tahi ʻēʻa, ʻua oti te rēni, te ʻēʻa i rēnihia e te Atua, e Ietu Metia, e ʻāfaʻi ra te vārua maitaʻi ia tātou i niʻa i teie nei ʻēʻa, i rēnihia mai e te Fatu nō tātou. Tōna auraʻa, ʻia pārahi ia tātou i terā vārua hōʻē, hōʻē ā ʻōna e te Metia, hōʻē ā ʻōna e te Metua, te ʻorometua Steven. ʻOia, parau mau roa ʻorometua, parau mau roa. ʻUa oti te Atua te rēni i te mau mea atoʻa, nā te vārua maitaʻi e haere mai paʻi ʻia arataʻi ia tātou, te taʻata, ʻia arataʻi ia tātou i niʻa i terā rēni tā te Atua i rēni mai nō tātou. ʻAita anaʻe tātou e fāriʻi i te vārua maitaʻi nō te arataʻiraʻa atu paʻi ia tātou, te uiraʻa, nā vai ia tātou e arataʻi? Mai te peu ʻaita paʻi te vārua maitaʻi, ē. Nō reira, haʻamāuruuruhia te Atua nō tōna here ia tātou, ʻōna i tono mai ai i teie nei vārua faʻaao nō tātou te taʻata nei, nō te aha, ʻeiaha nō te faʻahaʻehaʻaraʻa ia tātou, nō te tautururaʻa ia tātou, ʻia haere tātou i niʻa i te rēni tā te Atua i rēni mai nō tātou, ʻia haere atu tātou i roto i te hōʻēraʻa, te manaʻo paʻi o tā tātou haʻapiʻiraʻa, ʻia haere atu tātou i roto i te faʻaʻoromaʻi, ʻia haere atu tātou i roto i te haʻehaʻa, haere atu tātou i roto i te marū, e haere tātou i roto i te aroha mau, terā aroha nō ʻō mai tō tātou Atua ra. ʻIa fāriʻi nei tātou te arataʻiraʻa a te vārua maitaʻi, i te parau mau, ʻaita tātou e fārerei i te fifi, nō te mea, e ʻāpiti roa atoʻa mai te Atua i pīhaʻi iho ia tātou, nā roto i tōna ra vārua, nō te haereraʻa mai e tauturu ia tātou. Tōna auraʻa, te taeaʻe Fereto, te parau nō teie nei tino, ʻoia mau te upoʻo o te Metia, e te parau o te vārua maitaʻi, e au ia rāua ʻia rave ʻāpitipitihia, e reira tātou e manuia i roto i tō tātou tupuraʻa i te pae vārua, te taeaʻe Fereto. ʻOia, nō te mea, te reira hoʻi te hinaʻaro o Ietu, i roto i te parau nō tāna ʻĒtārētia, ʻia vai terā hōʻēraʻa i roto ia rātou, e ʻia tupu hoʻi i roto i te oraraʻa, i hea i te aroha. Teie nei rā, teie nei, e haere mai hoʻi te mau uiraʻa, nō te aha paʻi terā mau ʻāmāmāraʻa e tupu ra i roto. Teie nei, e moʻe tātou, ʻeita te tiaporo e faʻaea noa aʻe i roto i te parau nō tāna vāvairaʻa. Nō te mea, ʻeiaha tātou e manaʻo tei rāpae ʻōna i te haʻutiraʻa i teie mahana, tei roto, haere roa mai ʻōna i roto i te ʻĒtārētia. Mai tā tātou i tuatāpapa mai ra nā mua atu, e ara i terā mau ruto. E ara, nō te mea, tā Ietu faʻaararaʻa terā i arahia i roto i terā parau o te oraraʻa, nā mua roa hoʻi, tē haʻapāpū mai ra ʻo Pauro, e tāna faʻaʻiteraʻa i te poʻipoʻi, e parau ra hoʻi ʻoia i roto i te mau faʻatere nā mua roa, i te hōroʻaraʻa i terā mau hiʻoraʻa maitaʻi nō te faʻatupuraʻa i te hau i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. Nō te mea nā Ietu te ʻĒtārētia. E ʻere nā tō ʻoe ʻorometua, nā tō ʻoe tīaʻi, e ʻere nā tāua, nō te mea nā Ietu, e te hinaʻaro te reira o Ietu i tāna ʻĒtārētia. Terā rā, e haere moʻe tātou, e ui tātou, i te tahi taime e faʻaroʻo tātou, e i ʻō, ʻaita te reira e hōʻē ra. Nō te mea, e haere moʻe tātou, tē ʻohipa ra te ʻenemi, tē parau ra Petero, e faʻaʻoromaʻi, e ara maitaʻi, nō te mea tē ʻuruʻuru nei, ʻimi ra te ʻenemi, moʻe ra te tiaporo, te reira rā, nā vai paʻi i tuʻu mai te ʻenemi i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. Nā te mau taʻata hoʻi o te rave i te hōhoʻa, hiʻoraʻa rāpae paieti, e te oraraʻa i roto i te oraraʻa e ruto. ʻĀfaʻi teie mau māmoe i roto i te ʻāmāmāraʻa. Nō te mea mea faufaʻa teie hiʻoraʻa tā Pauro e hōroʻa mai ra nō tātou i te poʻipoʻi, i te parau i ʻitehia. Te haʻehaʻa. Faʻaʻoromaʻi i roto i te mau mea atoʻa, e te oraraʻa i roto i te aroha. Nō te mea nā te reira e faʻatupu i te tupu maitaʻi ra. Roto i te hōʻēraʻa atoʻa, ʻia hiʻo mai te mau mero i ora, e ora, e reira i te tupuraʻa, te oraraʻa pae ʻau vārua i roto i tōna maitaʻi i te mau mero. ʻIa nā reira hia anaʻe te mau tamariʻi a te Atua i roto i terā oraraʻa hōʻē. Teie nei, te ʻorometua Steven, tē hoʻi mai ra vau i niʻa i terā parau ē, tē parau ra tātou hōʻē tino, hōʻē vārua, māramarama tātou, tē parau atoʻa ra te ʻīrava ē, hōʻē tīaʻiraʻa tā tātou. Teie nei, e ui paʻi tātou, e aha paʻi terā tīaʻiraʻa tā tātou e tīaʻi nei i niʻa i tō tātou tiʻaturiraʻa, ʻia au i te parau a te Atua e haʻapiʻi mai ra ia tātou, te ʻorometua Steven. ʻAe, mea nehenehe roa teie parau nō te tīaʻiraʻa. Nō te mea, tē faʻamanaʻo ra paʻi te reira ia tātou te tahi parau, ʻo tē hiti ra i roto i terā paʻi Ioane pene 14. ʻĪrava 1 tae atu paʻi i te 3. Terā paʻi parau tā Ietu, tē haere nei vau e faʻaineine i te hōʻē vāhi nō ʻoutou. E ʻua oti anaʻe taua vāhi i te faʻaineinehia e au nei, e hoʻi mai ā vau i te ʻoutou. Terā te auraʻa, e tae mai te hōʻē mahana, e hoʻi faʻahou mai tō tātou ra Faʻaora Ietu Metia i te fenua nei. Mea faufaʻa roa terā, te pitiraʻa ia terā o tōna ra hoʻi faʻahou mai i te ao nei. Terā rā hoʻiraʻa mai tōna, nō te haereraʻa mai e tiʻi i te mau feiā atoʻa o tē hinaʻaro iāna. Terā te vāhi, terā te parau ʻāpī ʻoaʻoa nō te ʻevaneria nō teie nei mahana. Te faʻaʻiteraʻa i tō te ao atoʻa nei, e hoʻi faʻahou mai te ariʻi o te mau ariʻi, ʻōna ʻo tē tiʻa mai mai te pohe, tē ora nei ʻoia i teie mahana, 24 hora nei, 24, ʻaita ʻōna e faʻaea i te ārairaʻa nō te feiā faʻaroʻo, i roto i te tetene, i te vāhi moʻa roa, i roto i te raʻi, e tē faʻaʻite ra te parau a te Atua ē, ʻeiaha tātou e haʻamoʻe i terā, e hoʻi faʻahou mai Ietu Metia, nō te haereraʻa mai e tiʻi i tōna feiā, e hōpoi atoʻa mai nā muri iāna te utuʻa nō rātou ʻo tē ʻore e hinaʻaro iāna. Te hinaʻaro o te Atua, ʻeiaha tātou e haere paʻi i terā pae i ʻō mai. E manaʻo faʻaitoito teie, te hinaʻaro o te Atua nō te mau taʻata atoʻa, ʻa māʻiti haere mai, haere mai i te pae o te Atua. Nō te mea terā tōna hinaʻaro, hinaʻaro te Atua ʻia faʻaora i te mau taʻata ʻo tē hinaʻaro iāna. Terā rā, tei ʻē atu ai paʻi tātou i taua hora ra, tē vai ra te tahi faʻaineineraʻa ʻorometua, e rā nei? Terā ia tā Pauro faʻaitoito mai ra ia tātou, ʻia haere tātou i roto i te hōʻēraʻa, tei ʻē atu ai tātou te taeraʻa mai tō Ietu ra hoʻiraʻa mai, te mahana paʻi ʻoia e tae mai ai, te reira taime ra, nehenehe e parau ē, ʻua pātūtū maitaʻi tātou, e nā roto hoʻi ra i te tauturu a te Vārua Maitaʻi, i reira terā hōʻēraʻa e nehenehe roa ai. ʻAita anaʻe te Vārua Maitaʻi, mea fifi, mai terā tā Fredo parau ra ʻāruʻe iho nei, mea fifi te faʻaora mai i mua te mau ruto. Mau ruto paʻi. Terā paʻi, e mau ʻohipa haere mai e faʻatupu paʻi te feʻiʻi, te feʻaʻa i roto pū te nūnaʻa o te Atua. E ʻere mea ʻōhie. Terā rā, ʻua parau hoʻi Ietu, ʻa vaiiho noa te tītānia e te tītona ʻia tupu ʻāmui. ʻIa tae anaʻe mai te hora ra, e tono atu te mau merahi, e nā te mau merahi tītiʻa. Te tahi pae haere te pae ʻaui, te tahi pae haere te pae ʻatau. E ʻere nā tātou e rave terā, nā te Atua rā e rave mai te reira nō tātou, nō te mea ʻia tuaparautia. Faʻaarahia mai ra e niuniu tā tātou, fāriʻi tātou i te niuniu, alo, ʻia ora na. ʻIa ora na ʻorometua mā. E, ʻia ora na Māmī Germaine. Tātou fārereiraʻa i teie taime nei, e, te poti niʻa noa ia tātou te parau hōʻēraʻa. E parau ra paʻi Torinetia 2 pene 13 ʻīrava 5. E ʻimi maitaʻi ia ʻoutou iho i tō ʻoutou faʻaroʻo, e hiʻopoʻa maitaʻi ia ʻoutou iho. ʻAita ʻoutou iho i ʻite ē, e ʻere ʻoutou i te feiā tiʻaorehia mai, i roto ia Ietu Mesia ia ʻoutou nei. Tō mau roa ʻorometua, e terā tāʻu te taʻu parau noa ra, parau hōʻēraʻa i te ʻĒtārētia. E ʻite nei tātou te huru te tahi pae e mea e ʻāpapa mai, ʻana atu, mai tā ʻorometua e parau ra, e tā Fredo. E ʻite nei tātou terā mau mea i roto i te ʻĒtārētia a te Atua. ʻAita anaʻe te parau tāʻatiraʻa i roto i te Mesia, e ʻite, e ʻite. ʻO tātou rā, mai terā noa tātou e tae noa atu i te hoʻiraʻa mai o te Fatu, terā rā. Auaʻe rā, ʻua hōroʻa mai te Atua hōʻē faʻanahoraʻa nō te taʻata hara, ʻia nehenehe rātou ʻia fāriʻi atu i te Mesia i roto ia rātou. Te parau ra paʻi tō Māteri pene 16 ʻīrava 9 ʻorometua. Tē ʻimi ra te ʻāʻau taʻata i tōna haereʻa, nā Iehova ra ʻoia e arataʻi, e parau mau roa. I tā Ietu hoʻi parau, hinaʻaro ʻoutou iāʻu e haʻapaʻo i tāʻu parau. ʻO ʻōna anaʻe te ʻēʻa nō te arataʻi i te taʻata i te parau, i te parau mau, i orahia i tō tātou oraraʻa Teretitiano. Mau pāpū ra. Terā rā, faʻatupu rahi noa ra paʻi te taʻata i tō rātou manaʻo ē, mea maitaʻi te mea tā rātou e rave ra. Nā roto i tō rātou hinaʻaro taʻata. Nō reira Iuta e parau ai te ʻīrava 21, e tāmau maitaʻi ʻoutou i tō ʻoutou iho hinaʻaro i te Atua, i te tiʻa i te aroha o tō tātou Fatu ra, ʻo Ietu Mesia, tae noa atu i te ora mure ʻore. E, haere noa ra te parau nā te Atua. Mai terā paʻi taʻata, mai ia Māmī Germaine, tē ora ra tātou i roto i te parau mau. Mai ʻua ʻite Māmī Germaine, tē hape ra vau i te tahi vāhi. Vau anaʻe te ʻite nāhea vau e faʻanaho tōʻu oraraʻa. Māmī Germaine, ʻaita vau e rave aʻe nei hōʻē faʻanahoraʻa i roto i te tō tātou parau mero ʻimi hara atu te tahi e hana atu, ʻaita, ʻaita, ʻaita. Terā rā, pūai te parau nā te Atua i roto i tō rātou ʻāpō tariʻa e faʻaroʻo mai rātou i te parau nā te Atua. Tē vai ra hoʻi te faʻahapahapa mai iā ʻoe, te ʻorometua, tē vai ra te ʻore e faʻahapa. Mai te peu māramarama rātou i te parau nā te Atua, e ʻite roa te pāhonoraʻa. Nō te mea pāhonohia atu i te parau nā te Atua. Nō reira, e rave rahi mau parau pāpaʻi tā Pauro e parau iā tātou e haʻapaʻo te parau pāpaʻihia, haʻapaʻo te hinaʻaro o te Mesia. Terā ïa te mau mea i tupu i roto i tō tātou oraraʻa, ʻia ʻore tātou ʻia ʻāmahamaha mai tā Fredo e parau ra, parau mau roa Fredo tā ʻoe e parau ra. Terā rā, ʻo ʻoe iho te taʻata. E aha te mea tā tātou e nehenehe ʻia roaʻa? Te pāhono ra ʻo Tito pene 1 ʻīrava 2, ʻia noaʻa te tiʻaturi i te ora mure ʻore i tā te Atua ra, tē ʻore e tiʻa ʻia haʻavare i parau mai i hou teie nei ao ra. ʻĪrava 9 tē nā ʻō ra ē, e aha te mea tā tātou e tāpeʻa mai? Tē nā ʻō ra ʻo Pauro, tāpeʻa mai te hoʻi te parau mau i haʻapiʻihia atu ia ʻoutou na, ʻia tiʻa iāna ʻia haʻapiʻi i te mau parau ora, e ʻia faʻaʻite atu i te hapa a te feiā pātoʻi mai ra. Rā, ʻorometua, rā nō tōʻu manaʻo i te haʻapiʻiraʻa tāpati. Māuruuru faʻahou. E, māuruuru maitaʻi, tē haere ra tātou nei i te manaʻo o te taeaʻe Fredo, te parau i te ʻīrava 3, tē nā ʻō ra mai te ara mai te āvau i te au tāhōʻē a te Vārua, i te ʻatiraʻa i te hau. Nā te Vārua Maitaʻi e faʻaʻati ia tātou i roto i te hōʻēraʻa e hōroʻa mai ia tātou te hau, i roto i tō tātou oraraʻa ʻāmui, i roto i te tino o te Mesia, ʻia hoʻi mai rā vau i roto i te parau tā te ʻorometua e arataʻi mai ia tātou, terā parau hōʻē tīaʻiraʻa. ʻUa ʻite tātou i teie tīaʻiraʻa tā tātou te parau ia te hoʻiraʻa mau tō tātou Fatu. I te reira, te fā a teie tino o te Mesia, tā tātou e tīaʻi nei te ʻorometua, te taeaʻe Fredo. ʻOia, parau mau mai te peu ē, tē hōroʻa mai ra ʻo Pauro i teie parau nō tātou ē hōʻē vārua, hōʻē tino, e te parau nō te tīaʻiraʻa. E i roto i terā tīaʻiraʻa tātou, maori rā nā te Vārua tātou e arataʻi. Nō te mea e parau e hōʻē vārua, e ʻere te vārua ʻē, nō te haʻatupu i te reira parau nō te tīaʻiraʻa. Nō te mea tei te hōʻē te vārua, ʻaita ʻōna e tīaʻi ra i te parau nō te hoʻiraʻa mai o Ietu. E tātou rā, nā te Vārua Maitaʻi e faʻatupu i terā tāhōʻēraʻa, i roto i terā oraraʻa. Mai tā Ietu i parau ē, e huruhuru tō ʻoe, e haere vau, e hoʻi mai vau. E nō te ʻĒtārētia a te Atua, ʻoia hoʻi, tātou teie tino, e ʻere teie fare pureraʻa tā tātou e parau nei, i tā tātou e parau nei, eʻita teie fare pureraʻa e hōpoihia i roto i te raʻi, tātou tātaʻitahi ra. E te reira te tino o te Mesia, ʻo tātou tē hōpoihia tōna auraʻa, tē vai ra ia te faʻaineineraʻa te taeaʻe Fredo. ʻOia, nō te mea, e hoʻi mai ʻo Ietu, e ʻere nō tōna hoʻiraʻa mai nō te tahi ʻohipa ʻē, nō te haere mai ʻoia e tiʻi i tāna feiā haʻaipoipo. ʻO vai tāna i haʻaipoipo, maori rā te ʻĒtārētia. ʻO tāna atoʻa ra i haʻamau, ʻo tāna atoʻa ra nā roto i tōna mau tāvini i haʻaineine ra, ʻia vai ā terā hōʻēraʻa mai iāna i hōʻē i roto i te Metua, i roto i tōna hōʻēraʻa, i roto i tā te Vārua i faʻatupu, ʻo te ʻĒtārētia atoʻa e au ʻia ora, nō te mea, ʻia hiʻo tātou i te parau paʻi, nō te mea e parau tātou te Vārua paʻi o te Atua, e faʻatupu hoʻi ia i te parau te hōʻēraʻa, e te hau i roto i te ʻāʻau, nō te mea nāna te ʻĒtārētia. E ʻere nā vai atu, nāna. Teie nei, nō te reira ʻohipa, nō te mea, i roto iāna, ʻua tāhōʻēhia tātou, e hau atu ā terā tāhōʻēraʻa i roto i te pae ʻau vārua. Teie nei, e ora hoʻi ia te tahi, te tahi, i roto hoʻi i te faʻaueraʻa tā te Atua i hōroʻa mai ra. Terā ia tā tātou e parau ra e ʻāraʻa i roto i terā mau hotu o te Vārua, ʻia ora ia, ʻia pārahi te ʻĒtārētia i roto i terā huru. Nō te mea, ʻo te huru te reira, ʻo te mea nā Ietu te ʻĒtārētia, e au tāna ʻĒtārētia ʻia ora. E te ineineraʻa i roto i taua tīaʻiraʻa i te fāraʻa mai o Ietu. E, faʻaarahia mai ra e niuniu tā tātou, fāriʻi ia tātou, alo, ʻia ora na. E, ʻia ora na ʻorometua mā. E, ʻia ora na taeaʻe. E, horo noa atu tōʻu manaʻo, i te parau nō te ʻāmahamaharaʻa. I paraparau noa vau tōʻu manaʻo i te hepetoma maʻiri aʻe nei roa ra, i te parau nō te ʻāmahamaharaʻa, e mea tahito te parau nō te ʻāmahamaharaʻa. ʻAita te tumu teie nei ao i poiete atu ra, i haʻamata i te parau nō te ʻāmahamaharaʻa. E te haʻamataraʻa i roto i te faʻaearaʻa o te Atua iho. E, nā hea paʻi tātou i parau ē, te parau nā paʻi te Atua e vau te ʻArefa e te ʻOmeta. Te haʻamataraʻa e faʻahopeʻa, tē ʻite ra e tātou ē, parau nō te ʻāmahamaharaʻa, ʻaore rā, parau nō te ʻino. ʻAita tōna parau i rāpae terā ʻArefa e te ʻOmeta. I roto ʻōna, roto roa, e, i te reira mau ʻōna te haʻamataraʻa i tāna ʻohipa. Hou te tumu o teie nei ao i haʻamau i poietehia mai ē. E tē ʻite ra paʻi tātou, mai te peu paʻi ē ʻua tupu ʻē nā roto i te pātireia o te Atua. E aha atu paʻi ʻo tātou nei. E tē ʻite ra tātou te mea tā tātou e faʻaruru nei teie mahana, tā tātou faʻaitoito nei. ʻIa tō tātou māʻa pūai iti, tei maraʻa tātou i te amo. Nō te ārairaʻa i te reira. E tae noa atu te parau nō te ʻĒtārētia, e parau pinepine nā ʻoe, Pastor Paul, terā parau ē, e ʻere ʻōna te fare. E taʻata rā, mai tā tātou i ʻite, mau faʻaʻite Pauro, e hiero tō ʻoutou tino. E tē faʻahiti noa ra ʻōna te parau nō te fare. ʻIa moʻe tātou ē, tō tātou tino ra, hiero nō te Atua, te auraʻa ra. E parauhia ra hoʻi ia te parau nō te fare. E mai tā tātou e parau i ʻārauaʻe iho nei ra ē, ʻia hōʻē paʻi, ʻia hōʻē te mau mero e vai nei i taua tino, te rima, te tariʻa, te ihu, te vaha. Te reira mero tāna ʻohipa, e ʻia hōʻē, i reira tā rātou ʻohiparaʻa e maitaʻi ai. Mai te peu e haere te tariʻa tōna haereraʻa, e te mata i tōna haereraʻa, ʻaita hoʻi e tuʻu atu. E te huru atoʻa hoʻi te tino tō tātou, teie hiero tā tātou. Tītau ia hoʻi, teie nei hiero, ʻia vai mā noa mai te parauhia iho nei. E hou paʻi ʻoe e aroha i te tahi. E aroha atu e tō taʻata tupu mai tō aroha iā ʻoe iho na. Te reira parau, tē faʻahitihia ra nō ʻoe iho, ʻatuʻatu na ʻoe iā ʻoe ra. Tē aroha ra ʻoe iā ʻoe iho na. E ʻatuʻatu hoʻi ʻoe iā ʻoe ra, tē tāmā ra ʻoe terā hiero tō te Atua. Nō reira, ʻia moʻe tātou, ʻia tātou parau faʻahou ē, e ʻere te fare. E fare noa tō tātou tino nō te Atua, te mea mātarohia i mūtaʻa iho ra ē, e haere te nūnaʻa i roto i te hiero, e haʻamori ai. E mai tā Ietu i parau nei te vahine Tamaria, tē vai ra te tau, e haʻamorihia te Atua mā te vārua, e mā te parau mau. Teie tuʻu parau ra, teie tuʻu ʻohipa ra. E ʻere atu ra, tātou tē haere i te hiero, ʻo te Atua rā tē tomo mai i roto i te hiero, ʻoia hoʻi tō tātou nei tino. Terā mai te tahi manaʻo, ʻorometua mā, ʻia ora na. Māuruuru te reira manaʻo, Papi Willie, e aha te tahi manaʻo nō ʻoe nō tā tātou parau, hōʻē tino, hōʻē vārua, hōʻē tiaʻiraʻa? Hōʻē tino, hōʻē vārua, hōʻē tiaʻiraʻa, e parau mau te reira, nō te mea, e tuhaʻa te reira tā te Atua e hōroʻa mai iā tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia mito i teie mau tuhaʻa e toru nei, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite ē ʻaita hōʻē mea faufaʻa ʻore i roto i teie nā taʻu e toru nei, ʻere? Haere mai tātou i niʻa hoʻi i te parau nō te tiaʻiraʻa, te parau nō te tiaʻiraʻa, hōʻē te reira tāpura ʻohipa pāpū maitaʻi tā te Atua i hōroʻa mai iā tātou i teie mahana, e ʻo tā tātou ia e ʻohipa nei i teie mahana, nō te tāmataraʻa i te faʻafāriu mai i te mau taʻata atoʻa, i roto i te parau nō te tiaʻiraʻa. Tiaʻiraʻa i te aha? Tiaʻiraʻa ia i te fānaʻo tā te Atua i vaiiho nō te feiā atoʻa tē hinaʻaro iāna. ʻIa rave mai tātou i te tahi manaʻo i roto i te Hepera i te pene 9, i te ʻīrava 28, ʻīrava mātāmua i tahi atu ia tātou. Nā ʻō ra paʻi terā parau ē, ʻa hōʻē aʻenei ā te Mesia pūpūraʻahia i tūtia, ʻia hōpoi ʻē ʻoia i te hara tō te ao. ʻUa ʻite tātou i te reira ʻohipa i te tupuraʻa, ʻua tupu te reira ʻohipa i te matahiti e 31, i niʻa iho i te tātauro i Kalivari, ʻo tō te Mesia ia hōroʻaraʻa iāna, nō te tāmataraʻa i te faʻaora i teie nei ao, nā roto rā i te hoʻiraʻa mai te Mesia ra. E ʻia haere mai tātou i roto i te piti o te tuhaʻa, tē nā ʻō ra paʻi te piti o te tuhaʻa ē, ʻo Ietu nei ā hoʻi tei pou mai, mai te raʻi mai, mā te reo o te merahirahi, mā te pū a te Atua e te feiā atoʻa i pohe i roto i te Mesia ra e tiʻa mai ai i niʻa. Tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei, e piti teie tau tuhaʻa i roto i teie parau nei, ʻo tā Pauro e hinaʻaro nei i te faʻaara ia tātou i te poʻipoʻi, ʻia ʻite tātou ē, ʻa hōʻē aʻenei ā ʻo Ietu Mesia pūpūraʻahia i tūtia ʻia hōpoi ʻē ʻoia i te hara a te taʻata e rave rahi, e fā mai ai ʻoia nō te piti o te taime, e ʻeiaha rā, Tāraʻehara. E, ʻeiaha paʻi e taʻuma faʻahou i niʻa iho i te tātauro, ʻeiaha e tāraʻehara faʻahou, ʻia ora rā te feiā e tiʻa atu iāna ra. Tātou i teie mahana, ʻua hōroʻa mai te Atua i te tahi tāpura ʻohipa nā tātou i teie mahana, ʻia nehenehe, ʻia poro i taua parau. E, ʻia, terā e te parau pūai tā tātou e, ʻia poro i teie mahana, ʻoia hoʻi, te parau nō te tiaʻiraʻa, i te parau nō tō Ietu hoʻiraʻa mai. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi Papi Willie, nō reira te ʻorometua Steven, haere tātou i niʻa i te tumu hopeʻa o tā tātou, tumu parau hopeʻa o teie mahana, terā ia parau ē hōʻē Fatu, hōʻē faʻaroʻo, hōʻē pāpetito. Teie nei mea faʻahiahia atoʻa mai te peu tē parau ra ʻo Pauro ē hōʻē tino, hōʻē vārua, hōʻē tiaʻiraʻa, tē parau atoʻa ra ʻo Pauro, i roto i te ʻīrava 6, hōʻē Fatu, hōʻē faʻaroʻo, hōʻē pāpetito. Teie nei e ui paʻi ia tātou ē, teie uiraʻa ē, haere roa i niʻa i te pae hopeʻa, ā? ʻUa ʻite tātou ē ʻo vai teie Fatu, te upoʻo ia o teie ʻĒtārētia, o teie tino, ʻo Ietu Mesia. E ʻua ʻite tātou hōʻē faʻaroʻo, e aha terā tiaʻiraʻa tā tātou, ā? Terā tiaʻiraʻa, tiʻaturi tātou i roto i te Mesia, e haʻi mai rā vau i roto i terā parau hōʻē pāpetito. Teie nei teie mahana ʻua rau te faʻanahoraʻa o te pāpetito e ravehia ra i teie mahana i roto i terā, i terā, i terā ʻĒtārētia. E aha paʻi tā te Pīpīria e haʻapiʻi ra ia tātou i te parau o te pāpetitoraʻa mau? ʻOia, tei niʻa tātou i terā parau nō te pāpetito, ā? E, nō reira, mea faufaʻa hoʻi te taʻata ʻia ʻiriti paʻi i tāna Pīpīria. ʻIa ʻiriti i teie nei parau a te Atua, tā tātou parau nei te Pīpīria moʻa. Nō te mea i roto i te Pīpīria, tē haʻapiʻihia ra ia tātou tei hea te pāpetito parau mau. E te pāpetito parau mau, mea ʻōhie roa, terā ia pāpetito tā Ietu i fāriʻi. Terā ia pāpetito i pāpetitohia Ietu e Ioane Pāpetito, i roto i te pape nō Ioritana. Terā tā te ʻevaneria, tā te Pīpīria e haʻapiʻi ra ia tātou, ā. Nō reira, te toeʻa te mau pāpetito ra, ʻaita tātou i ʻite nā vai te reira mau pāpetito i haʻapiʻi. Tāʻu rā e tiʻaturi, e tāʻu tiʻaturi nei, tātou atoʻa tē tiʻaturi nei tātou, teie ia pāpetito, tā te parau a te Atua, tā te Pīpīria e haʻapiʻi nei, teie pāpetito parauhia e mea faʻahōpū. Nō te mea terā parau e pāpetito, nā roto paʻi i te reo Hereni, ʻua ʻite tāua ʻorometua, tā e baptizo, tā te auraʻa, mea ʻōtumu i raro i te pape, e reira paʻi ia e faʻatiʻa faʻahou mai ai ia. Terā ia, e ʻere ia mea faʻarari nō te pape, mea faʻahōpū roa i raro i te pape, e faʻatiʻa faʻahou mai te tino o taua taʻata ra. Nō te mea, e faʻaauraʻa tōna, e ʻere paʻi e mea rave noa e tīrara atu ai, e ʻere te hōʻē faʻanahoraʻa noa e ravehia ra, mātauhia ra i te nūnaʻa faʻaroʻo, e ʻere roa. Te pāpetito, e ʻere te ʻohipa haʻuti, nō te mea, e parau tātou e māʻitiraʻa, nā ʻoe e māʻiti ra, ʻua hinaʻaro ʻoe e pūpū te oraraʻa taʻatoʻa nō te Mesia. Engagement e parauhia. E nō reira, i roto i terā māʻitiraʻa tā ʻoe e pūpū ʻoe tō ʻoe oraraʻa nō te Mesia, terā te auraʻa, e faʻaitoito ʻoe i tō ʻoe pae, e ʻatiraʻa i roto iā ʻoe e ʻo Ietu, nā roto i te tuatāpaparaʻa i tāna ra parau, nā roto i te hōʻē oraraʻa pure, e vai tāmau noa tō ʻoe ʻatiraʻa, e tae roa atu i te hopeʻa. E nō reira te pāpetito, e faʻaauraʻa te reira nō te aha, e faʻaauraʻa te reira nō tō Ietu ra poheraʻa, te tumu ia e ʻōtumuhia ai te tino i raro i te pape, e rā nei, fātata paʻi ʻua riro teie nei ʻāpoʻo pape mai te tahi menema, tē tanuhia ra terā taʻata tahito. E faʻatiʻa anaʻe mai ʻoia mai raro mai i teie nei pape, e aha terā, tē fāriʻi ra ʻoe te hōʻē oraraʻa ʻāpī. E ʻere ʻoe faʻahou, mai te mea rā ʻua riro ʻoe taʻata ʻāpī terā o te mea ra, e tē ora nei ʻoe, ʻaita ʻoe e ora faʻahou nei nō ʻoe, nō ʻoe iho, tē ora nei rā ʻoe nō te Mesia. Terā te mea tā te Atua e māuruuru. ʻIa nā reira anaʻe te hōʻē taʻata, ʻorometua, nehenehe e parau ē, mea rahi te tauturu a te Atua i niʻa iho iā ʻoe, mea rahi te haʻamaitaʻi o te maniʻi mai i niʻa iho iā ʻoe. Nō te mea, te parau a te Atua nō te hōʻē noa tei tātarahapa. ʻOaʻoa rahi, ʻoaʻoa rahi tō te raʻi. Nō te hōʻē noa. E aha atu ā paʻi, mai te peu ʻua hau atu paʻi te hōʻē taʻata. ʻAia, tāmata tātou te feruri, te māuruururaʻa, te ʻoaʻoaraʻa o te mau merahi o te raʻi, ʻia ʻite noa mai, hōʻē noa e taʻata, ʻo tē fāriʻi iā Ietu e faʻaora nōna, nā roto i te pāpetito, māuruuru rahi tō te Atua, e tō te raʻi pāʻatoʻa i te reira ʻohipa. Māuruuru tō ʻorometua Steven, tē tāpeʻa mai roa i terā manaʻo tā ʻoe i tātara, te auraʻa o te parau o te pāpetito, tō te huiroaraʻa i roto i te pape, e ʻere ia te pīpī noa ra te tahi pape i te upoʻo, e au ia tātou e māramarama te auraʻa o te parau o te pāpetito, e haʻapāpū tātou i terā ʻīrava i roto i te Roma i te pene 6, ʻīrava 3 e tae atu i te ʻīrava 6, 4, e 5, tē nā ʻō ra ē, ʻaita ʻoutou e ʻite ai, ʻo tātou atoʻa i pāpetitohia i roto i te Mesia ra iā Ietu, ʻua pāpetitohia ia i roto i tōna ra pohe, e teie nei, ʻua tanuhia tātou e ʻoia atoʻa i te pāpetitoraʻahia i roto i tōna ra pohe, mai te Mesia i faʻatiʻahia i te mana o te Metua i te poheraʻa, ʻia haʻapaʻo atoʻa tātou i te haereraʻa e au i te ora ʻāpī, i ʻāpiti atoʻahia hoʻi tātou iāna i te huru o tōna ra pohe, e ʻāpiti atoʻahia tātou i te huru o tōna tiʻafaʻahouraʻa. Te taeaʻe Fredo, mai te peu e māramarama tātou i te parau, te pāpetito, te poheraʻa, e te tiʻafaʻahouraʻa. E ʻere ānei te taeaʻe Fredo? ʻOia, ʻua tano maitaʻi hoʻi te manaʻo tā Pauro e hōroʻa mai ra nō tātou. Mai te peu ē tē parau ra hoʻi te parau haʻafaufaʻahia ra te parau nō te pāpetito. ʻUa tuatāpapa mai na tātou ē, i roto i te oraraʻa o te mau ʻāti Iuta, i te tiʻaturiraʻa i roto i te parau o te peritome, e terā ia te parau o te peritome o te ʻāʻau, terā ia fānauraʻa ʻāpī i roto i te Mesia. E te reira fānauraʻa ʻāpī i roto i te Mesia, e faʻatupu te reira iā ʻoe i te hōʻēraʻa o ʻoe e tō Mesia. Mai te peu ē tē parau ra e hōʻē Fatu, Pauro e hōʻē faʻaroʻo, e te reira mau mea ʻua tāʻamuhia i niʻa hoʻi i te Mesia. E ʻere e vāhi ʻē atu. Nō te mea e tē parau ra tā tātou parau mai te peu ē, hōʻē faʻaroʻo nō te mea tē tiʻaturi ra tātou. E hau atu ā, ʻia pāpetito tātou, nō te hōʻē noa pāpetito, tē pāpetito ra tātou i au i te hinaʻaro o Ietu Mesia. Nō te mea, e aha te hinaʻaro o Ietu Mesia? Terā e hōroʻa mai ra ʻo Pauro i roto i te Roma, pene 6, te hōhoʻa ia o tōna pohe. Terā ia te hōhoʻa o te pāpetitoraʻa. Te tiʻafaʻahouraʻa mai, E nehenehe parau ē, e ʻore noa atu ā tātou e tiʻa mai i roto i te parau o te pohe, i te reira taime, e haʻamanaʻo ra i te parau, e tē vai ra terā tiʻafaʻahouraʻa, tā Ietu e parau ra. Te mea faufaʻa rahi ïa nō te reira. E nehenehe paʻi parau tātou ē, e piti nā hiʻoraʻa teie te parau o te fānau. Fānau i roto i te parau i roto i te Metia nā roto i te pape, e terā, i roto i te parau o te oraraʻa, e terā fānauraʻa mea faufaʻa roa aʻe, terā fānau i roto i te pae ʻau vārua, maori rā i roto i te Metia. Piri atoʻa mai te pae vārua. E, piri atoʻa mai te pae vārua nō te mea, nā Ietu. Mai te peu tei roto ʻoe ia Ietu, e rāveʻa aʻe paʻi tā Ietu, i roto i tō ʻoe oraraʻa, i roto i te tāhōʻēraʻa i roto iāna, e rāveʻa aʻe tāna, nō te mea, ʻua faʻariro ʻoe iā ʻoe, ʻo ʻoe atoʻa e te tahi o te ʻōfaʻi. Terā paturaʻa, ʻo ʻoe atoʻa ia te tahi. ʻŌfaʻi ora. E, ʻōfaʻi ora. I roto i terā paturaʻa, i roto i te niu mau o Ietu Metia, ʻo ʻoe atoʻa terā mero i tāhōʻē mai i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. E ʻo tō Ietu atoʻa hinaʻaro e hoʻi mai ʻoia, e hoʻi mai ʻoia, e ʻere nō vai atu, hoʻi mai ʻoia nō tāna mau tamariʻi e ora ra i roto i te ʻĒtārētia. Tōna auraʻa, tō tātou oraraʻa tahito, terā oraraʻa hara, ʻua oti ia parau, ʻua oti ia pehe, ʻua tanuhia te reira, e riro mai tātou i te taʻata ʻāpī. Papi Willie, haere tātou i niʻa i terā, te faufaʻaraʻa paʻi o te parau o te pāpetito, haʻamanaʻo na tātou i te ʻāʻamu nō Nitotemo paʻi ïa, nehenehe ānei ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou te pae tāuʻaraʻa parau i roto ia Ietu, Nitotemo, nō te fānauraʻa ʻāpī, Papi Willie? E, ʻoia, e hiʻo nei paʻi tātou i roto i te Ioane i te pene 3, e ʻite tātou i te reira parau, parau faufaʻa rahi te parau nō te pāpetito. Nō te mea, te hōʻē taʻata ʻo tei ora i roto i tōna oraraʻa faufaʻa, nā reira tātou ia parau. E te mea rā, e ʻerehia ra iāna, ʻoia hoʻi tōna ia faʻariroraʻa iāna i taʻata ʻāpī. ʻUa vai noa ʻōna i roto i te manaʻonaʻoraʻa, te tumu i ʻōna i haere mai e fārerei ia Ietu, mā te parau ē, e te Fatu, teie paʻi mau ʻohipa tā ʻoe e rave nei, e te taʻata ia rave, e tiʻa rā i te Atua. E te parau ra ʻo Ietu ia Nitotemo ē, ʻia ʻore te taʻata ʻia fānau faʻahou. Terā parau e fānau faʻahou, te vaiihoraʻa ia ʻoe i tō ʻoe oraraʻa i teie mahana. Terā oraraʻa tā ʻoe i ʻore e ora mai nei te Metia, te oraraʻa rā i roto i te Metia, ʻere? Terā ia parau e fānau, tā Ietu ia i parau ia Nitotemo, ʻia ʻore ʻoe ʻia fānau faʻahou, e ʻore ʻoe e ō i roto i te pātireia o te Atua. Teie nei te tītauraʻa, tā Ietu hinaʻaro ra e tītau ia Nitotemo, noa atu tōna tiʻaraʻa teitei i roto i te tūneteri e haere atu, ʻaita te reira mau tiʻaraʻa i riro i faʻaora iāna. E rave rahi tātou i teie mahana, mau tiʻaraʻa rarahi ānei, i roto ānei i te oraraʻa poritita, i roto ānei i te oraraʻa mau feiā rave ʻohipa a te hau. Mau tiʻaraʻa teitei. Teie nei, i roto paʻi i te oraraʻa pae faʻaroʻo ānei, pae vārua, mea faʻahiahia atoʻa ānei te reira tiʻaraʻa nō teie mau taʻata. E, ʻia ʻore tātou ʻia faʻaʻāpī faʻahou i tō tātou oraraʻa i roto i te Metia ra ia Ietu, tē riro ra ia tō tātou oraraʻa i teie mahana mai te tahi peu noa e puhei ai te mataʻi, ʻere? Mai te peu ē ʻaita tātou i faʻaʻāpī tō tātou oraraʻa i roto i te Metia ra ia Ietu, mea faufaʻa ʻore te mau mea atoʻa. Te tītauraʻa ia tā Ietu e tītau mai ra nei, i te taʻata ia Nitotemo, tē vai atu ra te hōhonuraʻa, nā tātou paʻi ia e haʻapāpū ra atu i teie parau, i roto i te Ioane i te pene 3. Teie nei Papi Willie, tē tāpeʻa mai ra i terā manaʻo e pirikitini noa atu ʻoe, faʻatere hau noa atu ʻoe, taʻata pārau hau noa atu ʻoe, e aha atu, pauroa tātou e nā ʻō i te haere, e pāpetito te fānauraʻa ʻāpī, mea faufaʻa roa te ʻorometua Steven, ʻaita mea faufaʻa hoʻi te parau o te pāpetito, nō reira, ʻaita anaʻe tātou nā ʻō, nō te mea te reira te hōʻē o te mau taʻahiraʻa, tā te hōʻē teretitiano, tā te haʻapiʻiraʻa tāpati e parau ra ia tātou, ʻia pārahinaʻihia tātou i te Vārua, ʻia ʻī anaʻe tātou i terā faʻaroʻo i roto i te Metia, e tūraʻi te Vārua Maitaʻi ia tātou e rave i te reira taʻahiraʻa. E pāpetito ia tātou, te ʻorometua. I tano ia paʻi ʻorometua terā parau tā Ietu i faʻahiti i te Mareko 16, ʻīrava 16, tē nā ʻō ra paʻi ʻo tei faʻaroʻo, e ʻua pāpetito, e? Ora ia. E ora ia. ʻO tei ʻore rā e faʻaroʻo, e faʻahapa ia. Terā te auraʻa, mea faufaʻa te pāpetito, nō te mea nāna paʻi e haʻapāpū i tō ʻoe tiʻaraʻa i mua i te Atua. Te tiʻaraʻa, terā paʻi e tiʻaraʻa, ʻua fāriʻi mau ā ʻoe ia Ietu, e aha, e Fatu hōʻē roa nō ʻoe, e Faʻaora hōʻē roa nō ʻoe, e ʻua ineine ʻoe i te raveraʻa te mau mea atoʻa, ʻia vai tāʻamu nō ʻoe i niʻa iho iāna, e tae roa atu i te hopeʻa. E te reira mau ā te hinaʻaro o te Atua, nō te mea, terā anaʻe te ʻūputa, e roaʻa ai tātou i te ora mure ʻore, nō te mea, tō tātou ora mure ʻore, tei roto i te rima o te Atua. Tei roto i te rima o Ietu Metia. Nō reira, haʻamāuruuruhia te Atua nō tōna here rahi ia tātou pāʻatoʻa. E mea faʻahiahia roa tō te taeaʻe Fereto, te parau ia nō teie pāpetito tā tātou e parau nei, e te haʻapāpū ra tātou i te pāpetito, e ʻere ia te pī noa ra te pope i niʻa iho i te upoʻo, mea faʻahou roa ra. Te ʻorometua, te taeaʻe Fereto, nō te mea ʻua tae tātou i te hora faʻaoti ē, e aha te tahi manaʻo pūʻohuraʻa, faʻaitoitoraʻa nō tātou i roto i tā tātou ʻāparauraʻa i teie poʻipoʻi? ʻOia, parau mau te, ʻoia rā hoʻi nei te parau nō te hōʻēraʻa. Parau mau te parau nō te hōʻēraʻa, e ʻere paʻi ē, mai te puraraʻa māti, mai te reira, e au hoʻi te tahi faʻaitoitoraʻa, te tahi māuiuiraʻa i roto i te reira parau. Nō te mea, e ʻo te mea atoʻa te reira tā te Atua, tā te parau a te Atua e hinaʻaro ra, ʻia vai terā ʻatiraʻa, i roto hoʻi i te mau taeaʻe, mau tuahine, i roto i te oraraʻa faʻaroʻo. E mea faufaʻa te reira nō te mea, tō te Atua te reira, te parau ra hoʻi te tahi o te mau faʻahitiraʻa i roto i te ʻevaneria, te hōʻē ʻētāretia paʻi, ʻua parari, e ʻere atoʻa te mea, mea au paʻi ʻia hiʻo na ē, nō te mea, e nehenehe e ʻino roa te iʻoa o te Atua i roto i te reira huru hiʻoraʻa. Nō te Atua hinaʻaro ē, ʻia maitaʻi paʻi te tupuraʻa o te oraraʻa o te ʻētāretia, tāna iho i haʻamau, ʻia nehenehe hoʻi terā vairaʻa o te hōʻēraʻa i roto i te taeaʻe tuahine, e tae noa atu atoʻa i te mau tamariʻi e ora ra i roto i te oraraʻa faʻaroʻo. Te manaʻo terā. Papi Willie, te tahi manaʻo pūʻohu nō tātou. E, te manaʻo ra paʻi ʻoe te tahi pō nei te patahia ra te hōhoʻa i ʻō mua mai. Nō te tahi mau tātaitara rahi i te fenua Papaʻā. I roto i terā mau tātaitara, tē vai ra te tahi mau ʻāpoʻo i faʻataʻataʻahia, nō te pāpetitoraʻa i te mau taʻata i roto i terā tau. Teie nei, i teie mahana, ʻaita teie mau ʻāpoʻo pāpetitoraʻa e faʻaʻohipa faʻahouhia ana. Nō te aha? Teie nei, e ʻite tātou ē nō te aha, nō te mea ʻua faʻaʻōhiehia e te taʻata te parau nō te pāpetito i teie mahana. Teie ia tā tātou e paraparau nei. ʻAita te taʻata e arataʻi ra i te faʻaroʻo i teie mahana e pāpetito faʻahou ra i te taʻata, ʻia au i te mea tā te Pīpīria e faʻahiti. Mea tae pū noa mai te tahi māʻa pope iti e, ʻua tano riʻi paha te reira manaʻo nō te mētēpara. ʻEre, e manaʻo noa terā. Terā rā, mai te peu e faʻaruʻe tātou te haʻapiʻiraʻa mai ʻō mai te Atua ra. ʻA rave atu ai tā tātou peu, e reira tātou e parau ai ē tē pāpetito nei ʻoia ʻoe, ʻa e ʻere te hara nei mua i te aro o te Atua. Terā ia. Te ʻorometua Steven. E nehenehe tātou e haʻamaitaʻi i te parau nō te pāpetito, nō te mea i roto i terā ʻīrava e 36, e haʻapoto ra vau, Ioane pene 1. E reo teie nō Ioane Pāpetito, terā Ioane pene 1 ʻīrava 36. Tē nā ʻō ra paʻi teie parau i ʻō nei, ʻeiaha terā 36, terā rā ʻīrava i niʻa mai, ʻorometua. Terā ʻīrava 33, te faʻatītīʻaifaro ra vau i tā tātou nei ʻīrava. Mai te 32, 33, e parau faʻaʻite teie nā Ioane, i tōna ʻiteraʻa i te vārua, i te pauraʻa mai, mai niʻa mai te raʻi, mai te tahi ʻūʻupa ra. E ʻua tau mai ra i niʻa iho iāna, i niʻa iho paʻi i te Metia. ʻĪrava 33, ʻaore ʻoia i ʻite i te reira, terā rā, ʻua tono mai ra iāna e pāpetito i te pape. E nehenehe te parau. E ʻoia ʻo tē parau mai iāna, ʻo ʻoia ʻo tā ʻoe e ʻite atu i te vārua i te tauraʻa mai i niʻa iho iāna ra, nāna ia e pāpetito atu i te Vārua Maitaʻi. Mea faufaʻa te parau. Ioane Pāpetito terā parau. E muri mai, e haere mai te ʻīrava 34. Teie nei, hiʻo na paʻi tātou, ʻia, ʻua pāpetito Ietu i te pāpetito pape, nā Ioane Pāpetito te reira e pāpetitoraʻa i haʻapaʻo. Mea nehenehe roa teie parau. E ʻua pāpetito-atoʻa-hia te Vārua Maitaʻi, nō te mea ʻua tau mai te ʻūʻupa, mai te Vārua Maitaʻi i niʻa iā Ietu, i roto i te huru, te hōhoʻa, te ʻūʻupa. Terā rā, te toru, terā ia pāpetito auahi. Te uiraʻa, ʻua rātere atoʻa na Ietu nā roto i te mau ʻati, ʻua faʻaruru Ietu i te ʻati, ʻorometua, terā te tahi hōhoʻa pāpetito faʻahiahia roa. Tō Ietu i upoʻotiʻaraʻa i roto i tōna faʻaroʻo, nā roto i tōna faʻarururaʻa i te mau tāmataraʻa. Tāmataraʻa, te mau ʻati, teimaha mau ā tā Ietu i faʻaū, ʻAita rā Ietu i fati, tae roa i te hopeʻa. E aha te reira, e aha te reira pāpetito, te pāpetito o te auahi ïa. Nō reira, mea nehenehe ʻia māramarama-hia nā hōhoʻa e toru o te pāpetito, pāpetito a te pape i haʻapaʻohia e Ioane Pāpetito, haere mai nei Ietu, te Vārua Maitaʻi, e te toru, te pāpetito o te auahi. Te mau feiā faʻaroʻo, māramarama e tātou i terā, ʻeiaha tātou ʻia haʻamoʻe i te reira, e nā roto atoʻa tātou i te mau ʻati, terā rā, nā terā mau ʻati, e haʻapūai atu ā, e haʻapāpū atu ā tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te Atua, ʻia ʻore tātou ʻia fati, ʻia ʻore tātou ʻia fifi noa aʻe te mahana Ietu i hoʻi mai ai. Nō reira, mea maitaʻi tā te Atua faʻanahoraʻa, nō te haʻapātūtūraʻa tō tātou tiʻaturiraʻa, tō tātou faʻaroʻo, i roto ia Ietu Metia. Nō reira, terā riʻi nā hōhoʻa e toru e vai ra i roto i te parau nō te pāpetito. ʻO tā Ietu iho i ora mai i tōna ra anotau, e ʻua upoʻotiʻa Ietu i roto i nā hōhoʻa e toru o te pāpetito. Tē ʻite ra ia tātou nō te pūʻohuraʻa i tō tātou manaʻo, e hitu atoʻa ra maitaʻi tā tātou i paraparau mai. Te hitu o te maitaʻi teie tāʻu e parau atu, ʻa tahi roa te mea mātāmua, hōʻē tino, hōʻē vārua, hōʻē tīaʻiraʻa, hōʻē Fatu, hōʻē faʻaroʻo, hōʻē pāpetito, e nō te pūʻohuraʻa, te nūmera hitu, te nūmera terā a te Atua. E tē nā ʻō ra i te ʻīrava 6, tē nā ʻō ra i te ʻīrava 6 ē, hōʻē Atua, ʻo te Metua o te taʻata atoʻa. E nā te reira, e pūʻohu i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi, ʻia maitaʻi tātou i roto i te here faito ʻore o tō tātou Atua, e tē parau nei mātou ia tātou ē, Maranata, tē fātata mai ra tō tātou Fatu i te vave mai. Pārahi ana. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf.